Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуктууну баста боллаах күөх экраннаҥа көрөр сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыардахсынытыллар саҥа күн биэриини бүгүн иилээн саҕалаан Нюргана Ботуева Уонна Микита Айнитов үтүө чэбдик салгыннаах сааскы сайыҥҥы лааҥы хассыарданнан күндү көрөөччүлэрбит бука баргытыгар эһиэхэ бүгүҥҥү үүммүт үтүө хассыарда ситиһиилээх үтүө элбэх чаҕылхай түгэннэри тосхойоругар баҕарабыт уонна 2 чаас устата биһини кытта аһаҕас эфиргэ бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр бүтүттэх чэгирин куттуҥ, остуолгут тула сэлэли олороҥҥут саҥа күн биэриини көрүнүн ырыппытын барҕа курдук бүгүн ыам ыйын тохсус күнэ, нэдиэлэ күнэ орто күн сэрэдэ. Онон күндү көрөөччүлэр бит сэрэдэ ахсын биһиэхэ юрист сүбэтэ рубрикабытыгар Тихон Дормидонтов кэлэн эһиэхэ анаан сүбэтин аматын, хокуон ханнык хайдах хараҕынан көрөрүн барытын иһиннэрэн барыаҕа, ону таһынан олоҥхо ыһыаҕын көрсө биһиэхэ анал ыалдьыттардаахпыт, ол туһунан оттон олоҥхо ыһыаҕын барын тиһэги буолуохтааххыт, олоҥхо ыһыаҕын туһунан эмиэ ыалдьыттар кэлэн хырдатан кэпсээн ипсээн барыахтара. Самаан сайыммытын үрүҥ тунах ыһыахтарбытын көрсө сахабыт сиригэр бу нэдиэлэҕэ аан бастакытын креативнай нэдиэлэ ыытылла турар, онон олохтоох оҥорон таһаарар урбаанньыттарбытын өйүүр уонна самаан сайыммытын дьэ көрсөр сахалыы таҥас сап симэх киэргэл ыларга саамай тоҕоостоох кэмнэр, онуохаттан ювелирдар үлэлэрин тустарынан креативнай нэдиэлэ туһунан бүгүн ыалдьыттарбыт кэлэн эмиэ кэпсиэхтэрэ уонна бүгүн ырыа кэһиилээх оҕолорбут биһиги студиябытыгар кэлэннэр эфирбитин киэргэтиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэр биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. WhatsApp нөмерге соруйуоххутун сөп 8 914 279 22 62 нөмерге истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин улууска тыһыгар туох ханнык хабааннаах сонуннар буотурулларын үлэсиэххитин сөп. Күндү көрөөччүлэр бит үүммүт күҥҥүт эһиэххэ үтүөнү түстээтин, кэрэнэри кэрэһэлээтин диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Инниден тураммыт түннүк нөҥүө күн дьыл туруга хайдаҕый билсиэххэ. Саха сирин күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 17 күн 24, илин эҥэргэ сарсыарда 6-га 18 26 градус буолуоҕа, соҕуруу улуустарга 12 күнүһүн 20 градус, Бүлүү умнаһынан сарсыарда 6 чааска 17 күнүһүн 26 буолуоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6-га 18 22, арҕаа улуустарга 17 күнүһүн 26 градус буолуоҕа, Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 15 күнүһүн 25 градус буолуоҕа, Дьааҥыга сарсыарда 6-га 17 күнүһүн 26, Хотугулуу арҕаа улуустарга 15 күнүһүн 20 градус буолуоҕа, Туймаадаҕа дьоллоох дьусу куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 9 градус сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хоруттан күндэҕэ 3 8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 24 26 градус сылаас буолуо диэн эрэннэрэллэр. Бу нэдиэлэҕэ халлааммыт биллэ сылыйыаҕа диэн этэллэр иһитиннэрэллэр, онон дьэ самаан сайыммыт күүтүүлээх кэммит кэлбитинэн күндү көрөөччүлэрбитигэр тиийсиҥ эҕэрдэ буоллун, хас биирдии күнү эһиги туһалаахтык атаараргытыгар баҕарабыт. Билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Бүтэһик чахчынан өрөспүүбүлүкэ үс улууһугар ойуур баһаарын умуруордулар. Дьааҥы, Сунтаар, Өлүөхүмэ улуустарын сиригэр уот турбута биллэр. Онно барыта 117 киһи үлэлиир. Баһаар барар кутталлаах кэм саҕаланыаҕыттан 22 уоту умуллардылар. Үксүн дьон сэрэҕэ суоҕуттан уот күөдьүйэр диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Билигин балаһыанньаны көтөр аалынан сылдьан кэтииллэр, 14 улууска 9 салгын суудуната уонна 4 Ми-8 бөртөлүөт үлэлиир. Быыбарга уонна референдумҥа тас дойдулар агеннара кытталларын хааччахтыыр сокуону Ил Түмэҥҥэ бигэргэттилэр. Федеральнай таһымҥа быыбар туһунан киирбит көннөрүүлэри учуоттаан туран, республика сокуонугар уларытыыны эптилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, саҥа дьаһал бары таһымнаах быыбарга үлэлиэҕэ. Онон тас дойду агеннара кандидаттарга, партияларга, холбоһуктарга итэҕэллээх киһи, бэрэстэбиитэл, быыбар хаамыытын кэтээччи буолар кыахтара суох. Саҥа сокуон барылын депутаттар бүтэһик ааҕыыга ылыннылар. Ааспыт нэдиэлэттэн саҕалаан бүтүн дойду үрдүнэн биир кэлим экзамены туттарыы саҕаламмыта. Чурапчы улууһугар быйыл тохсус кылааһы 311 оҕо, онтон 11-иһи 188 үөрэнээччи бүтэрэр. Дмитрий Коркин аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи спортивнай интернат оскуоланы ааҕан туран экзамены туттарар аҕыс пуун үлэлиир. Ол иһигэр Төлөй, Сылаҥ, Дириҥ, Соловьев нэһилиэктэригэр экзамены туттарар сири тэрийдилэр. Доруобуйатынан хааччахтаах биир оҕо тургутууну дьиэтигэр толоруоҕа. Биһи улууспутугар ППЛэр экзамен туттарар пууннар барыта укрупненнайдар. Ол эбэтэр чугастааҕы нэһилиэк оскуолалара биир оскуолаҕа түмсэн туттараллар. Соҕотоҕун соҕотох оскуола туттарар бэйэтэ бу Мырылаҕа ыраах сытар Соловьев орто оскуолата туспа ПП быһыытынан. Онно икки тохсус 11 кылааһы икки оҕо бүтэриэҕэ уонна тохсус кылааһы сэттэ оҕо бүтэриэҕэ. Фермердэр Нам улууһугар көмөлөһөллөр. Өрөспүүбүлүкэ кэпэрэтииптэрин уонна бааһынай хаһаайыстыбаларын ассоциацията ыҥырыы таһааран, сүөһү биэрэр көмө акцияҕа 14 улуус холбоһуга кытынна. Барыта 68 хаһаайыстыбаттан 148 хороҕор муостааҕы 130 ньирэйи хомуйдулар. Кэбээйи нэһилиэгин Ворошилов аатынан бааһынай хаһаайыстыба 60 ньирэйи Нам улууһугар тиэйэн аҕалла. Аксинья Левина хаһаайыстыбата уонна кини уола Андрей Левин отуттуу ньирэйи биэрдилэр. Кинилэр өрөспүүбүлүкэ гранын ылбыт Кэбээйи улууһун үүт аһынан хааччыйар биир тутаах тэрилтэ буолаллар. Тиийбит ньирэйдэри Хамаҕатта, Хатырык, Маймаҕа фермердэригэр түҥэттилэр. Уһун суолу айаннаан кэлбит ньирэйдэр туруктара үчүгэй диэн иһитиннэрэллэр. Халаан уута кэлэн бу эмсэҕэлээбитин көрөммүт олус долгуйдубут. Бэйэбит сүөһүлээх-астаах буоламмыт бу сүөһү үлэтэ ыараханын билэбит. Онон бу көмөнү оҥоробут диэн дьиэ кэргэнинэн сүбэлэһэн бараммыт бу көмө оҥордубут. Маны таһынан биэс убаһаны биэрдилэр. Сорох сүөһүбүт оройуоннарга турар. Ону билигин бэйэлэрэ хороон тиэнэ ылаллара буолуо. Уу хаччынан 736 тыһыынча хаччы киирдэ. Онтон таһаамы улахан көмөнү Киристээх хаһаайыстыба салайааччы Егоров Владимир Семенович 300 тыһыынчаны СХПК Хоту Мэҥэ Хаҥаластан Максимов Иван Ильич 200 тыһыынча уонна Анастасия Васильевна Кырбасова Бүлүү оройуонуттан Кыргыдай нэһилиэгиттэн 100 тыһыынчаны хаччынан биэрдилэр. Россия олохтоохторо быйыл саас ханна ордук элбэхтэ сынньаммыттарын быһаардылар. Кэтээн көрүү түмүгүнэн дьон-сэргэ Москваҕа уонна Турцияҕа Стамбулга үгүстүк сылдьыбыт. Ол курдук дойду иһигэр 74 аҥаар бырыһыан киһи күүлэйдээбит, сынньаммыт. Саамай элбэх турист Москва, онтон Санкт-Петербург, Сочи кэрэ бэлиэ сирдэрин кэрийбит. Дойду тас өттүн ылар буоллахха, Стамбулга, ол кэннэ Дубайга Россия олохтоохторо талаһаллара элбэх диэн бэлиэтииллэр. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Сирэн информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү үтүө күҥҥүтүн эһиэхэ түстүөх түстүүрү, туох ханнык хоруктар, торумнар туралларыгар көмөлөһүөхтэрэ. Эһиэхэ анаан көмөлөһүөхтэрэ. Биһиги сулустарбыт тугу билгэлииллэрэ? Гороскоп. Хой, бүгүн барыта эн санаабытын курдук судургу буолуо суоҕа, кыра мэһэйдэргэ суолта уурбакка, сыалгын ситиһэр эрэ туһугар үлэлээ. Оҕус, хайа баҕарар эйгэҕэ ханнык баҕарар үлэни оҥорор хаһааҥҥытааҕар даҕаны судургу буолуоҕа. Ол эрээри хамаанданы салайан үлэлэтэргин ыарырҕатыаххын сөп. Игирэлэр, быһаарыныыны түргэнник ылынар дьоҕуруҥ бүгүн элбэххэ көмөлөһүө. Төһөнөн хорсун буолаҕын да, оччонон үгүһү ситиһиэҥ. Арак, бүгүҥҥү күн эйиигин элбэххэ тургутан көрүөҕэ, онон тулуурдаах буоларыҥ уонна барытыгар холкутук сыһыаннаһарыҥ ирдэнэр. Буола турар быһыыны-майгыны эйиэхэ сыһыана суоҕун курдук ылын. Хахай, дьиэ кэргэҥҥэр өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп, кыра аайыттан кыйаханыма, сотору барыта орун-оннугар буолуоҕа. Кыыс, бүгүн эйиэхэ саамай судургу соруктар уустук, ыарырҕатарыҥ төттөрүтүн чэпчэки буолан көстүөхтэрэ. Билигин туох эрэ улаханы быһаараргар тоҕоостоох кэм. Ыйааһын, дьон этэр тылыгар буолбакка, туттар-хаптар хамсаныыларыгар болҕомтоҕун уур. Эйигин кытта бүгүн элбэх киһи кэпсэтиэн, санаатын үллэстиэн баҕарыаҕа. Скорпион, соччото суох сыһыаннаах дьоҥҥун кытта биир тылы булар кэмиҥ кэллэ. Ол эрээри сыһыаҥҥытын атын үктэлгэ таһаарар судургута суоҕун билиэх тустааххын. Охчут, билигин бүтэһик быһаарыныыны ылынар эрдэ. Туох баар ымпыгын-чымпыгын, үтүөтүн-мөкүтүн ырытан көрөрүҥ ирдэнэр. Тугу эрэ таба көрбөккө сылдьар буолуоххун сөп. Чубуку, бүгүн наһаа үчүгэй, таһаарыылаах күн үүннэ, онон бириэмэҕин сөптөөхтүк туһанарыҥ ирдэнэр. Күрүлгэн, Муннукка үтүрүллэн хааччахха сылдьар кэриэтэ сананаҕын, көҥүл сылдьыаххын баҕараҕын да кыаллыбат. Бэйэҥ көҥүлгүн бэйэҥ эрэ быһаарар кыахтааххын. Балыктар. Хайдах да түгэн буоллаҕына ыгылыйбакка, холкутук сыһыаннаһа сатаа, туох барыта быһаарыллар кыахтаах. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Күн бэҕэһээ Улуу Кыайыы күнүгэр аналлаах бу уһуйаан иитиллээччилэрэ Дьокуускай куорат уһуйаанын иитиллээччилэрэ сэлэлээн хаамтылар уонна сибэкки дьөрбөтүн үүннэрдилэр. Ол курдук бэҕэһээ ыам ыйын сүрбэхсис күнүгэр Дьокуускай куорат 11 уһуйаанын иитиллээччилэрэ Кыайыы пааркатыгар сэлэлээн хаамтылар. Бу сыллата ыытыллар үтүө үгэс буолар быйыл Улуу Кыайыы 79 сылынан Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн Сахабыт сиригэр оҕо аймах сылынан оҕолорго сэлэлээн хаамыыны Дьокуускай куораттааҕы общественнай палаата сүрүннээн тэрийэн ыытта. Төрөппүттэр байыаннай техникалар макеттарын оҥорон аҕаллылар. Кыайыы параада үүнэр көлүөнэҕэ оҕо аймахха патриотическай тыыны Улуу Кыайыыны уһансыбыт саллааттарга сүгүрүйүү киэн туттуу санаатын иитэр аналлаах. Салгыы этэр буоллахха, Айаҥҥа Милани диэн эбэҥки омук төрүт бырааһынньыктар буолан аста. Саха Республикатыгар аҕыйах саннаах төрүт омуктар, эбэҥкилэр, эбээннэр сайыны көрсөр төрүт бырааһынньыктар Айаҥҥа Милани иккитин чөрбөттүт ахсыс төгүлүн ыытылынна. Бу үтүө тэрээһиннэргэ, тэрээһиҥҥэ хотугулуу норуоттар төрүт үгэстэрин үйэтитэр, тарҕатар сыаллаах ыытылынна. Онон күндү көрөөччүлэрбит хотугулуу хотугу хайах саанаах норуоттарбыт бырааһынньыктарын, үөрбүттэрин, көппүттэрин эһиги бэйэҕит күөх экраҥҥытыгар бэлиэтии илэ хараххытынан көрөҕүт тэнитиэхпитин баҕарабыт. Алгыстаах Амма сиригэр быйыл Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллаары турар. Маныаха Амма улууһун олохтоохторо бары биир сомоҕо буоланнар бу улахан тэрээһини ыытаары, бэлиэтээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтин чэрчитинэн хас биирдии нэһилиэк 214 олбох тигэн 400 миэтэрэ ситии салама хатан бэлэмнииригэр түһээн түһэриллибитэ. Амма дьоно-сэргэтэ үтүө үлэлэрин түмүгэр барыта 3 тыһыынча олбох, 6 тыһыынча миэтэрэ салама бэлэм буолла. Ыам ыйын сүрбэ төрдүс күнүгэр Сахабыт сиригэр самаан сайыны уруйдуу төрдүс төгүл ыытыллыбыт Ньукуолун сахалыы ырыа түһүлгэтигэр Амма улууһун нэһилиэктэрэ бар дьон үлэлэрин түмүгүн олоҥхо ыһыаҕын тэрийээччилэргэ киллэрэн туттардылар диэн дьэ бу курдук Амма улууһун дьоно-сэргэтэ республика бары ыалдьыттарын олоҥхо ыһыаҕыгар көрсөөрү бу курдук нэһилиэктэринэн бары тоҕуоруһан бэлэмнэнэ сылдьаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон угуйук кэнэ биһиэхэ Тихон Дормидонтов кэлиэҕэ, онон күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка биһиэхэ ыйытыыларгытын суруйаларыҥ. Биһигини биргэ булуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит төрөөбүт төрүт тылбыт сүмэтин сүөгэйин биһиги дьэ тыынын оҕолорбутугар иҥэрэр туһугар араас элбэх кинигэлэр бэчээтинэн тахсар. Онтон бу соторутааҕыта Маайыс уонна эһэ диэн өссө биир остуоруйа сахалыы тылбаастаран таҕыста. Бу туһунан кэлэр сюжетке сюжети көрүөххэйиҥ. Маша и Медведь диэн нуучча историятын билбэт киһи бука диэн суоҕа буолуо. Нуучча биллэр остуоруйата билигин сахалыы тылбаастанан, кырачааннарга туһуланан кинигэ буолан күн сирин көрдө. Билигин хас биирдии төрөппүт оҕото сахалыы саҥарарыгар, төрөөбүт тылын ыраастык билэригэр кырдьык ис сүрэҕиттэн кыһаллар. Бу күн араас эйгэҕэ ситиһиилээх, айымньылаах үлэлээх, сахалыы куттаах дьиэ кэргэн ийэлэрэ оҕолорунаан кыттыыны ыллылар. Онтон мин элбэх оҕолоох ийэ быһыытынан бу оҕолорбун сахалыы иитэ сатыыбын кэргэмминэн. Уонна бу сахалыы кинигэ тахсара биһиэхэ олус үөрүүлээх. Уонна бу кэнники кэмҥэ кинигэ олус элбээтэ, онтон биһи наһаа үөрэбит. Сүрүнэн сахалыы кинигэлэри атыылаһа сатыыбыт, уонна киэһэ аайы ааҕабыт оҕолорбутун кытта. Оҕо сахалыы саҥарара уонна толкуйдуура ити бары төрөппүттэн тутулуктаах дьиэ кэргэнтэн. Бу дьиэҕэр уоккар хайдах оҕоҥ кытта кэпсэтэҕин уонна дьыссааттан сахалыы тыллаах дьыссаакка биэрэрбититтэн уонна ити ютуб буолбакка кинигэттэн, остуоруйаттан тутулуктаах. Онно бу төрөппүт киэһэ утуйаары сылдьан сахалыы кинигэни сахалыы тыыннаах, сахалыы саҥалаах, сахалыы букваннан уһуруллубут кинигэни оҕоҕо уруһуйун көрдөрө-көрдөрө ааҕарыгар оттон оҕо ол иһин тыл өһө да оннук буолар буоллаа дии. Ол иһин бу Маайыс уонна эһэ диэн кинигэ наһаа үчүгэй таҕыста. Ити кинигэ буоллаҕына наһаа үчүгэй ойуулардаах, наһаа Астык команда мустан муһунтаар кыргыттара бэртээхэ кинигэни таһаарбытыгар улаханнык махтанабын. Уонна ити хахалы ааҕа-ааҕа дьэ уруһуйун көрдөрө-көрдөрө бу оҕолорбор, кырачааннарбар, билиһиннэрэрбэр олус табыгастаах үчүгэй кинигэ тахсыбыт. Бу мин Майс уонна эһэ туһунан кинигэни аахпытым. Уонна кини наһаа үчүгэй баара оҕолорго бу ааҕын, хайаан, өрсө бу Маайыс наһаа өйдөөҕүбүт. Эһээни албыннаан кууппут. Уонна эһиги Маайыс курдук буолун, өйдөөх. Хаһан даҕаны ийэттэн, аҕаттан үүрэмээн. Ону бары оҕолорго кыра балтылааххыт или кыра бырааттааххыт, онон киниэхэ кинигэлэри ааҕын. Кинигэ таҥыллан тахсыытыгар түмсүүлээх, төрөөбүт тыл эйгэтин кэҥэтэр соруктаах халыҥ хамаанда үлэлээтэ. Бырайыак ааптара итиэннэ спонсора урбаанньыт Надежда Львова, эрэдээктэр Вита Янкова, худуоһунньук Снежана Милютина, нууччалыыттан тылбаастаата Сардаана Мукова-Тууяка, итиэннэ кинигэни тиһэн таһаарда Елена Семенова. Худуоһунньук соҕотохпун, командаҕа элбэхпит, ону бары сүбэбитинэн иһин биир көрөн туох тиийбэтин тугу эбэри барытын уруһуйдаабыппыт. Интэриэһинэйэ диэн бу кинигэҕэ дьиҥнээх кыыс хаартыскатыттан уруһуйдаабыппыт сөп. Хэп кыыс оҕо. Наһаа үчүгэй туох дьүһүннээх кыра кыыс оҕо хаартыскатыттан. Ол иһин барыта хадер живой баайы буолбута. Көрөн турара, илиитэ хамсанара диэн курдук. Онна Это бу туох буоллаҕа дии цифровой уруһуйдааһын буоллаҕа уруһуйдаммыта. Сахабыт диэн киэҥ тутталларын курдук иитиэххэ наада оҕолору. Бу кыра дэхтэриттэн иитэн таһаарыахха наада кинигэлэриттэн, культураттан саҕалаан диэн. Бу кинигэни хылыһупту токкуйдаан бу общество хайдыытыгар хас биирдии оҕо уссайынан болҕомтотун уурарын туһугар бу кинигэ таҕыста. Онно төрөппүттэр бу бэйэбит оҕолорбут иитиигэр олус хахатылын эмиэ умнубат курдук уонна хас биирдии хаха киһитэ хахалыы хаҥарарын курдук бу кинигэ отой туһалаах диэммин саныыбын обществоҕа уонна нэһилиэнньэҕэ. Бу курдук ийэ тыл кэрэтин, минньигэһин кырачааннарга тиэрдэр, үтүөҕэ сырдыкка үөрэтэр остуоруйа кинигэлэр элбии туралларыгар баҕарыаҕыҥ. Оҕо көмүскэлин күнүн көрсө, өссө биир сахалыы тыыннаах кинигэ төрөппүттэргэ, кырачаан ааҕааччыларга үтүө бэлэх буолан тыһыынчаттан тахса тираһынан бэчээттэннэ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэти курдук оҕолорбутугар олох кыра хаастарыттан сахалыы эйгэни, элбэх сахалыы остуоруйалары, кинигэлэри ааҕан кинилэргэ сыһыарыахха диэн күндү төрөппүттэргэ ыҥырыахха. Онтон самаан сайыммыт кэлэрэ бу тиийэн кэллэ. Маныаха оттон сөрүүкэтэр утахтары дьон-сэргэ иһэр. Онуоха Арктикатааҕы агротехнологическай университет устудьуона билигин Амтан рубрикаҕа сөрүүкэтэр утах рецебин билиһиннэриэҕэ көрөбүт. Үтүө асарданан биһиги бүгүн милкшейк оҥорохпут. Онно биһиэхэ наада пломбир, малина. Малина нотуор даҕа араас атын тутуоххутун сөп. Ону таһынан үүт. Бастаан биһиги мороженайбытын, пломбирбытын иһиппиер кутабыт. Биир улахан пломбир төрт көмүт биирин иин кутабыт. Онтон малинабытын ылабыт. Малинаны на глаз кутабыт, туохпутугар, мороженайбытыгар икки гыммыт биирэ буолуохтаах. Тон блендербытын ылабыт, онна блендеринэн барабыт. Бу малинабытын онно туохпутун букуйду, мороженойбутун букуйдубут, онтон аны үүппүтүн кутабыт. Иһиппит улахан аҥарынан үүтү кутабыт. Онна хойуу оҕус буолуохтаах. Милкшейкпыт бэлэм буолла. Билим биһи кинини кырыһылай иһиккэ кутуохпут, ону уже иһиэххэ, амсайыахха сөп буолар. Бүттэ. Минньигэстик аһаан. Үтүө күнүнэн мин аатым Кристина Руслановна. Биһиги оскуолабыт 36 нөмердээх оскуола хотугулуу норуоттар тылларын олоҥхо хайысхатынан үчүгэйдик үлэлиир. Ону Виктория Валерьевна биһиги оскуолабытыгар үһүс сылын үһүс сылын салайар. Виктория Валерьевна наһаа эйэҕэс, сэмэй майгылаах, наһаа үчүгэй эдэркээн ийэ, бэйэтэ көмө наада буоллаҕына барыларыгар туох баарынан көмөлөһөр, туох баар кыаҕынан көмөлөһөр. Виктория Валерьевна бэйэтэ киһи быһыытынан ынырык эйэҕэс майгылаах, сэмэй, бэһиэлэй, барыбытын ынырыгын диэн өйүүр, хас биирдии оҕону, хас биирдии учууталы, төрөппүттэри кытта наһаа үчүгэйдик үлэлэһэр. Виктория Валерьевнаҕа күүстээх санааны уонна түргэнник үтүөрэргэр баҕарабыт. Барыгытын көмөлөһөргүтүгэр көрдөһөбүт. Меня там Капитонов Алексей диэммин. Мин алтыс класс көбүөрэнэбин. Биһи оскуолабыт Виктория Валерьевна көмөтүнэн ремоннаммыта сырдык ыраас кылаастарга үөрэнэрбитин иһин үөрэбит, махтанабыт. Я обещаю, что мы всегда будем послушными. Помогите нашему учителю. Мин атым Павлова Далана. Мин алтыс А класс үөрэнээччитэбин. Виктория Валерьевна олус эйэҕэс майгылаах. Кини наар үөрэ көтөһөйдьэр олус үтүө уонна наһаа үчүгэйдик үөрэтэр. Меня зовут Скрябина Айлана. Я учусь в шестом А классе. Я очень хочу учиться. Помогите вылечить нашего директора. Күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас диэн санааннан саха санаатынан салайтаран тураммыт Виктория Валерьевнаҕа биһиги күүс көмө буолуоххайыҥ диэн 36 нүмердээх Саха Канадскай оскуола үөрэнээччилэрин, төрөппүттэрин, учууталларын, үлэһиттэрин уонна бар дьоммутун сахалары Сахабыт сирин олохтоохторун хас биирдии киһи туора турбакка эрэ биһиги түмсүүлээхпитин уонна ыарахаттары ханнык баар ыарахаттары норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн өс хоһоонунан биһиги кыайарбытын көрдөрүөххэйиҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаммытын, үтүө эйэҕэс санаабытын куруутун даҕаны илдьэ сылдьыахха. Биһиэхэ WhatsApp илдьиккэ сонуннар кэлэллэр, ону үллэстэбит. Үтүө хасыарданан бүгүн илии сылааһа быстах байыаннай дьиэгэ кыттааччыларга анаан таҥас тигэр общественный хамсааһын сыаҕа бүгүҥҥүттэн Илин эҥэр улуустарыгар мастер-класс военизированнай таҥаһы тигиигэ айаҥҥа туруналлар. Сахабыт сирин кыттыһар далбар хотуттарын тигии араас көрүҥнэригэр үөрэтэн көрдөрөн кэлиэхтэрэ. Эр хоһуун байыаннай таҥас мөһөөччүгэ барыбытын сомоҕолуур дойдубут оҕолорбут туһугар Ирина Егоровна Савина салайааччылаах бу хамаандаҕа ситиһиилэри, толору киһилээх үтүө күннэри. баҕарабыт диэн биһиэхэ бу курдук сонуннарын үллэстэллэр. Онон эһиги бу ыытыллар маастар-кылаастарга эмиэ сылдьаҥҥыт, кыттыһаҥҥыт, кыттыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Сөп, күндү көрөөччүлэр бит биһиэхэ сэрэдэ ахсын, орто күн ахсын Тихон Дармидонтов кэлэн Юрий рубрикатын, Юрий сүбэтэ рубрикатын ыытар, онно күндү көрөөччүлэр биһиги туох эмэ ханнык ыйытыылаах, туохтаах боппуруостаах буоллаххытына, Тихон Дармидонтовка биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр 8 914 279 22 62 нөмерге суруйан ыйыта олоруккутун сөп, кини кэпсиир темата бес ыйыгар киирэр саҥа сокуоннар тустарынан кэпсиэҕэ. Аха, сөп, онон тустаах ыйытыыларгытын биһиэхэ ыыталар оккутун сөп, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ холобура эһиги тиэмэҕитин сиһилии Тихон ырытыан, сырдатыан сөп. Биир эҕэрдэ кэлэһэтэр, ону эмиэтэн кэбиһиэххэ күн күбэй ийэбитин Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгутун, учууталлар учууталларын, Уус Алдан Балыктааҕар олорор Любовь Григорьевнаны бүгүҥҥү кэрэ бэлиэ төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Хомойор диэни билимэ, чэгиэн буол диэн алгыс тылбытын этэбит, оҕолоруҥ, кийиитиҥ, күтүөттэриҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэрин эйиэхэ алгыс, үтүө мааны тылларын ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит, үмүү күнгү тэһиэххэ түөнэрэ түстээтин, кэрэнэрэ кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тобустун толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн асырдааҥы алгыс тылбытынан атахпыт буоллун, оннаттан бүгүҥҥү күнгү тэһиэхэ ситиһиини эрэ түстээтин диэн алгыс тылбытынан атахпыт буоллун. Сөп, уонна биһигини кытары бииргэ буолуҥ, биһиги 2 чаас устата аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон илдьиттэргитин, суруктаргытын ыыта олороруҥ, биһиэхэ өссө ыалдьыттарбыт эмиэ кэлиэхтэрэ. Быйыл оҕо аймах сыла уонна бэс ыйын маҥнайгы күнэ бу буолара олох аҕыйах кэм хаалла, онон дьэ оҕолорбутугар биһиги туох баар үтүөнү, чаҕылхай оҕо сааһы мантан сайын сынньалаҥ, дьэ эбээҕэ эһээҕэ атаахтыыр үтүө кэмнэрэ тиийэн кэллэ. Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин саҕалыыр үтүө хасырданан. Учууталлар, преподавателлэр, научнай үлэһиттэр хамнастара үрдээбитин туһунан Госдумаҕа иһитиннэрдилэр. Ол курдук 2022 сылы кытары тэҥнээтэххэ, преподавателлэргэ орто хамнас 13 бырыһыан, наука үлэһиттэригэр 9 бырыһыан улаатта. Онтон 2013 сылларга ыйдааҕы хамнас 3 төгүл элбии сылдьыбыт. Ону тэҥэ 2020 сыллааҕы кэми ылан көрдөххө, 95 бырыһыан бюджет үлэһиттерин хамнаһа улаханнык эбиллибэтэҕин бэлиэтииллэр. Бырабыыталыстыбаҕа стипендия кээмэйэ үрдээбитин эттилэр. Россиятааҕы наука уонна үөрэх министиэристибэтин түһүмэҕинэн арааран академическай стипендияны 2030 сылга диэри тиийинэн олоруу алын кээмэйин кытта тэҥниэҕэ. Былырыыҥҥы көрдөрүүнү кытта тэҥнээтэххэ, дойдуга устудьуоннар ылар стипендияларын орто кээмэйэ 3 тыһыынчаттан тахсар. 4 тыһыынчаттан үрдүк кээмэйи социальнай балаһыанньанан биэрэллэр. Онтон 7 тыһыынчаттан тахса солкуобайы материальнай көмө быһыытынан ыыталлар. Кангалаас Суотту хайысханан паром сырыыта бу күннэргэ саҕаланыаҕа. Манна 2 паром сылдьара былааннанар диэн эппиэттээх компания салайааччыта Иван Заровняев иһитиннэрэр. Кини эппитинэн бүтэһик докумуоннары ылбыттар, онон бу күннэргэ эбэҕэ паромнары таһаарыахтара. Барыллаан суднолар ыам ыйын 29-30 күннэригэр үлэни саҕалыахтара. Суоттуттан рейстери хассыарда 6 чаастан, оттон Кангалаастан 9 чаастан саҕалыахтара. Оҕуруотчуттар хортуопуйдарын уонна хаппыысталарын олордон эрэллэр. Дьокуускай эргин 1206 гааҕа хортуопуйу олордорго былаанныыллар. Итинтэн тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар 570 гектарга үүннэриэхтэрэ. Билиҥҥитэ сүрбалта бырыһыан толордулар. Онтон хаппыыстаны 147 гектарга таһаарыахтара. Билигин эрдэ ситэр суорду олордо сылдьаллар. Холобур Жатай биир бөдөҥ хаһаайыстыбата 30 тыһыынча эрдэ быһыллар хаппыыста араскытын тартаран бааһыналарга олордон бүтэриэҕэ. Өссө 5 атын суорду үүннэриэхтэрэ. Тэрээһинэ хаһаайыстыбалар 120 гектар кутуу жолоттубут. Ранее хаппыст хатопы орда тон чааһынайдар где-то 105 гектар олоттулар. Оҕуруот аһыгар биһи былааммыт опция 233 гектар тэрээһиннэхтэргэ, а так чааһынайдара ахтах где-то 500 гектар болу. Аны күн бүгүн 32 бырыһын олоттубут. Ол иһигэр буоллаҕына ранее хаппыстаны 1,5 гектар олоттубут. Моркуобу 16 гектар олордо. Биллэр режиссер Николай Петров Ньургун Боотур олоҥхо оператын партитуратын кинигэ оҥорон таһаарда. Онно Национальнай библиотекаҕа сүрэхтээтилэр. Музыкальнай таһаарыы 400-тэн тахса ахсааннаах бу операны саха режиссердара алтата сыанаҕа таһаарбыттара. Быйыл Бүлүү дьоҕурдаах дьоно туруоран Чахчы норуот операта диэн ааттаммыта, хас эмэ сүүһүнэн киһи кыттыбыта. Ону Национальнай үҥкүү театрын оркестра Николай Петров салайыытынан доҕуһуоллаабыта. Саҥа кинигэ партитураны билиһиннэрэр тэрээһиҥҥэ музыкальнай эйгэҕэ сыһыаннаах дьон муһунна. Кинигэ партитура тахсыыта диэн түстэн тахса страницалаах халыҥ кинигэ буолар. Бу манна кини суруйарыгар оркестровката диэн барыта киирэр, хор ырыаһыттара ананар, солистарыгар ананар, ансамблевай кини бүтүннүүтэ киирэр ити партитура. Оччоҕуна композитор суруйбут итинник оҥоһуллубут партитура олоҕуран үйэлэртэн үйэлэргэ ким баҕарар ылан итини туруоруон сөп спектакль. Үүммүт күн ситиһилээх буоллун. Сэрэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон биһиэхэ студиябытыгар бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр маҥнайгы ыалдьыппытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Ол курдук Олоҥхо ыһыаҕын көрсө диэн теманан салайтараммыт биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олорор история билимин хандьыдаата, искусствовед, учуонай Светлана Ивановна Петрова үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан саха дьоно бары кэтэһэр үрүҥ тунах ыһыахтарбыт, чуолаан бу олоҥхо ыһыаҕар сахабыт сирин талааннаах, уран тарбахтаах маастардар үлэлэрин көрөр, кэрэхсиир, сөҕөр биир үтүө кэммит буолар буоллаҕа дии. Онон бүгүн биһиги чуолаан бу маастардар үлэлэрин уонна быыстапка хайдах ураты тыыннаах быйыл ыытыллыаҕай бу туһунан кэпсиэххэ. Ото былыр-былыргыттан сахалар дьэ ыһыахха бэлэмнэнэллэрин туһунан суруйуулар бааллар. Онно дьахталлар бу таҥас бэлэмнииллэр диэн эр дьоннор бу иһит хомуос сиэр иһитин хомуоһун оҥороллор диэн, көмүс киэргэлэр оҥороллор диэн суруктар элбэхтэр. Ол чэрчитинэн оттон бу биһиги олоҥхобут ыһыаҕын иннинэ улуустар хас да сыл инниттэн бэлэмнэнэллэр. Ол курдук бу быйылгы Амма олоҥхотун ыһыаҕар идеяланнар бэлэмнэммиттэрэ өр буолла. Ол аата 2019 сылга бу урукку культура начальника Сутакова Евдокия Михайловна идеятынан сүрдээх проект оҥоһуллубута 2019 сыллаахха. Ол онно буоллаҕына бу кинилэртэн төрүттээх художник Михаил Михайлович Носов диэн баар, народный художник. Кини бэйэтэ этнограф уонна бу урукку өттүгэр туохха көмүүлэргэ сылдьыбыта. Уонна ол көмүүлэртэн булуллубут таҥастары, саптары, иһиттэри, хомустары кини реконструкциялаан диэххэ сөп, тилиннэрэн альбом оҥорон бэлэмнээбитэ. Ол альбома 1990 сыллаахха эрэ тахсыбыта. Онтон буоллаҕына, ол идеятынан буоллаҕына бу Аммалар кини тун кини Амматтан төрүттээх, ол иһин бу бэйэлэрин киһилэригэр анаан сүүс сылын туолбута. Ол туолбутугар эмиэ туох художественный музей сүрдээх альбом таһаарбыта, үһүс альбомун. Онно олоҕуран бу Аммалар идея ылынаннар кини хартыыналарыттан дьэ биһиги тилиннэрэбит диэн проект оҥорбуттара. Ол проект 2019 сыллаахха дьэ кэпсэтии буолбута, миигин ыҥырбыттара, элбэх учуонайдары ыҥырбыттара да. Уонна 2019 сылга мустан кэпсэппиппит, былаан ылыммыппыт, ол саҕана ыһыах буолара ыраах курдук этэ. Онтон бол иккитинчи баһылга арай пандемия буолан хаалла. Ол гынан баран пандемияҕа даҕаны кинилэр олорботохторо, дьэ материал көрдөөһүн, ким тугу оҥорооһуна, дьэ WhatsApp нөҥүө, WhatsApp группатын нөҥүө оҥоһуллубута. Бу салайааччынан буоллаҕына Иванова Дарья Ивановна диэн бу культура уус-уран оҥоһуктарын салайааччыта баар, кини үлэлэспитэ. Онно 14 нэһилиэктэн 35 маастар бу иистэнньэҥнэр эрэ буолбаттах, мас уустара, тимир уустара, көмүсчүттэр. төрөппүттэр дьэ турунаннар хас биирдии нэһилиэккэ түһээн түспүтэ эһиги маннык хартыынаны оҥороҕут диэн. Ону дьэ туохтааннар 2 тыһыынча ити 20 сылга батсаабынан үлэлээн, онтон 2021 сылга туох көрсүһэн, кэпсэттэн мастер-класс ыыппыппыт сүрдээх элбэх туоҕун мин буллаана научнай халааччы быһыытынан оннуттан бу Һунтаар, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас бастыҥ иистэнньэҥнэрин таһааран сүрдээх элбэх туох ыыппыппыт, мастер-класс ыыппыппыт. Ону таһынан бу манна буллаана ким Болугурга норуот маастара бар Устинов Степан Прокопьевич диэн, кини туойунан оҥорор. Ол кини идеятынан дьэ лааҕыр тэриллибитэ сайын 2002 сыллаах 2022 сыллаахха. Онно дьэ ити иистэниэхтээх, уһаныахтаах маастардар бары мустаннар, маастардар да буолбатах, оттон били баҕалаахтар мустаннар кэпсэтэн, онно биһиги Сунтаар иистэнньэҥнэрин аҕаламмыт, мен мастер-класс биир неделя Амма кэрэ уутугар хөтүөлээн мастер-класс буолбута. Лааҕыр. Үлэ барбыта балай да буолбут. Балай да буолан. Онтон былырыын 2023 сылга Соморсуҥҥа оҥорбуппут. Соморсуҥҥа эмиэ хаста күннээх бу туох оҥорбуппут мастер-класс диэххэ сөп. Онно тиктэн бээлэрэ бу туохтарын баҕалаах дьоҥҥо уонна буоллаҕына бу туоххаттан ол иистэнньэҥнэрэ буолбатах, инньэгинэн буоллаҕына манна маастардар бары мустаннар музей кэрийбиттэрэ, Ярославскай музейга киирэ сылдьыбыттара, Танда музейыгар бара сылдьыбыттара уонна өссө Хатаска сүрдээх үчүгэй ат киэргэлэ турар. Онуҥин көрбүттэрэ, Тандаҕа эмиэ сүрдээх үчүгэй былыргы баай киһи атын киэргэлэ толору бар. Ону баран көрөн, технологиятын үөрэттэн, уонна өссө художественный училищеҕа киирэн эмиэ онно кинилэр мастер-класс ыланнар сүрдээх улахан үлэ барда. Итиннэ биллэн турар бу баҕалаах дьоннор именно хатырыыр дьоннор диэн буолбатах, баҕалаах мин тигиэхпин баҕарабын, үөрэниэхпин баҕарабын. Төһө элбэх маастар үлэлиир? Билигин ити 14 нэһилиэктэн 35 маастар үлэлии сылдьар, үлэлэрин бүтэрэн эрэллэр, бүтэрэн эрэллэр. То миэхэ мен хаста да тахха сылдьыбытым, уонна быйыл бээлэрэ киирэ сырыттылар, ватсабынан үксүн, уонна буоллаҕына мин отон ол маастардар эмиэ таһаарар сылдьан көрдөрбүппүт, хайаабыппыт маннык буолар дьэн таҥас тигиитэ, бу көмүс оҥоһуута, туос оҥоһуута уонна тимир оҥоһуута ыарахан буоллаҕа дии. Тимир өттүн буоллаҕына, көмүс өттүн ким халайар? Степан Прокопьевич халайар, киними элбэх мастер-класстары ыытар бээтигэр. Светлана Ивановнаҕа биһиги махтанабыт. Дьотто ити дэгиттэр хатыламмат онно үйэлээх үгэһи тилиннэрэр бу үлэлэри биһиги олоҥхо ыһыаҕар Аммаҕа. Аха, ото Аммаҕа кэлэн көрүҥ диэн мин ыҥырыахпын баҕарабын, бу нэһилиэктэр үлэлэрин кэлэн көрүҥ. Сөп, махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр, салгыы бары билэрбит курдук республика бүттүүн биһиги Нам улууһугар эмсэҕэлээбит нэһилиэк ууга халаан уутуттан халааҥҥа эмсэҕэлээбит нэһилиэктэргэ барыта көмөлөһөлөр. Онтон саамай эмсэҕэлээбит нэһилиэк биһиэхэ Маймаҕа буолар. Маймаҕаҕа дьиэлэрэ бүттүүн кырыһаларыгар харайдарыгар тиийэ ууга барбыттара. Онтон Дьокуускайтан Маймаҕаҕа 104 киһи тахсан көмөлөстө. Бу туһунан Юргена Романова кэпсиир. Олохтоохтор этэллэринэн, Маймаҕа историятыгар хаһан да буолбатах күүтүллүбэтэх түгэн олус соһутта. Бэрт соторутааҕыта эрэ холкутук олорбут нэһилиэк аҕыйах чаас иһигэр оскуолата, балыыһата суох хаалла. Дьаһалта дьиэтиттэн эмиэ туох да ордубата. Олоҕу хааччыйар үүт тутар пуун күүстээх ууга оҕустаран оннуттан хамсаата. Маннык хартыына хас уулусса, тиэргэн аайы. Инньэ гынан сайын кэлбит үөрүүтэ быйыл атынынан эргийэн таҕыста. Инне прогноһа бастаан хайаабыттара били уу кэлэригин диэбиттэр онто биһи миэбэллэрбин улахан уу кэлбэт ини диэн бараммыт бартын үөһэ син маннык туох курдук метреттер ордук туохха бартын уурталаатахпыт дии иһинээҕи туохтарбытын бартын уурталаан ииннээн мааммыт уурталыы сырыттахпытына уу кэлбит түргэн маатык кэллээ олох. Нэһилиэк ууга олорчу тимирэн хаалан ночоото да улахан. Олохтоох биэлсэр-акушер пуунугар балыыһа туттар тэрилэ, аппараттар туһаттан таҕыстылар. Биир саамай хомолтолооҕо ыарыһах каартата илийэн, илдьирийэн, сөргүтүллэр кыаҕа суох буолбут. Арааһатыттан медкарталар дьон кэннэрэ восстановить гыммата буолуо. Полностью барда. Оттон билигин дьиэлэр ууттан босхолонон түннүктэрин, ааннарын арыйан куурдаллар. Ол да буоллар дьиэ сиигэ син биир кыаттарбат. Бу түгэҥҥэ биэлсэр-акушер пуунугар сүүрбэччэ сыл үлэлээбит Ньургун Павлов маннык сүбэлиир. Бары омуһахтаах буоллахтара дьэ. Тыа сирин олохтоохторо ол онно ити дэлби куурбутун кэнниттэн, ууту түспүтүн кэнниттэн кварцевай лаампаны холбоотоххутуна туох тэллэй үөскээбэт. Өлөн хаалар. Дальше кини үүнэн барбат. Халлаан туран биэрдэр хомунуу, куурдуу үлэтэ өссө да өр барыа турдаҕа. Ааспыт өрөбүллэргэ Дьокуускайтан Маймаҕаҕа күүстээх көмө кэлбитэ. 104 киһи модун күүһэ муосталары көтүрэн, миэбэл таһан, нэһилиэги өрө тардыыга үлэлээтилэр. Олор истэригэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан 30 устудьуон уу аҕалан бырахпыт маһын, бөҕүн ыраастаатылар. Элбэх улуус сыл көтө-көтө уонна ууга барар. Ол ону биһиги бу маннык өйдөөммүт ыччаттар оннук бэйэлэрин туора олуктарын оннук туох кылааттарын ураалар маннык таххан кэлэн көмөлөһөллөр. Бу нэһилиэккэ промышленность уонна геология министиэристибэтэ сыһыарыллан хара маннайгыттан олохтоохтор аттыларыгар сылдьан көмөлөһөллөр. Үлэһиттэр илии-атах буолалларын таһынан хас биирдии олохтоох киһиэхэ утуйар нобуору, тэллэх, сыттык, суорҕан бэлэхтээтилэр. Ыксал кэмигэр дьону таһа сылдьан оҥочотун алдьаппыт хаһаайыҥҥа мотордаах лодка биэрдилэр. Также, например, вот здесь в многоквартирном доме у жителей газовый котел у них был электрический, ну, газовый, но был с электроникой Иринай, корейской фирмы. И то же самое решили поддержать семью и купили вчера новый котел. Сегодня уже проходит процесс установки. То есть, ну, а так потихонечку мы помогаем жителям села вернуться к нормальной жизни. Маны тэҥэ Маймаҕа нэһилиэгэр экономика, спорт министиэристибэлэрин үлэһиттэрэ, куорат тэрилтэлэрэ олохтоохтору өйөөн күргүөмнээх үлэнэн көмөлөстүлэр. Дьон иэдээҥҥи түбэһиитин Саха сирин олохтоохторо олус чугастык ылынан, аһынан-таҥаһынан эрэ буолбакка, уу харчынан, бытовой техниканан, тутуу матырыйаалынан көмө кэлэрэ уҕараабат. Юргана Романова, Иннокентий Крошапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Улууһуттан ураты Өлүөхүмэ улууһа эмиэ халаантан эмсэҕэлээн турар. Ол курдук ыам ыйын 12 күнүгэр Өлүөхүмэ оройуонун Кыыллаах арыы бөһүөлэгэ түүн устата толору халааҥҥа былдьаммыта. Бөһүөлэк олохтоохторо турбутунан эрэ кураанах хааллылар, сүөһү аһылыга, кыһыны туоруур кыстык мастара эмиэ барыта ууга барда, дьиэлэр-уоттар турбутунан ууга былдьаннылар. Халаан тугу да бырастыы гыммакка тобута сүүрэн киирдэ, күндү сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, биир дойдулаахтарбыт Ким туох кыахтааҕынан күүс-көмө буоларгытыгар көрдөһөбүт. Ыам ыйын 31 күнүгэр улааппыт күнүгэр ытыктабыллаах биир дойдулаахтарбыт төрөөбүт Төрөөбүт кыыллаах арыыбыт олохтоохторо көмүөл уутуттан улахан хоромньуну көрүстүлэр. Саха сирин араас муннуктарыгар тарҕанан олорор биир дойдулаахтарбытын ким төһө кыахтааҕынан дьоммутугар харчынан өйүөҕүн күүс-көмө буолуоҕун диэн ыҥырабыт. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс аһымал аахсыйа кэнсиэргэ киэһэ алта аҥаар чаастан бэйэҕит көмөҕүтүн киллэрсэргитигэр биир сомоҕо буолан түмсүөҕүҥ, ыҥырыыбытын ыытабыт диэн кыыллаахтар өрүү бииргэ кыыллаахтар өрүү тутуспутунан сомоҕо күүс буоларбытын көрдөрүөххэ, биир дойдулаахтарбыт кыһалҕалаах күннэригэр өйүөххэ диэн күндү биир дойдулаахтарбытын, күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Сөп күн-дьыл туруга сылыйда, от-мас көҕөрдө, ону кытта араас үөн-көйүүр эмиэ тахсар кэмэ кэллэ. Олор кэккэлэригэр киһи олоҕор суһал кутталы үөскэтээччилэр син биир бааллар, ыксаталлар. Олортон биирдэстэрэ клещ буолар, онтон салгыы кэлэр материалга хайдах бэйэни клещтэн харыстаныахха сөбүн көрүөххэ. Ааспыт сыл түмүгүнэн клещтан эмсэҕэлээн балыыһаҕа көрдөрбүт киһи ахсаана 401 500-гэ тэҥнэһэр. Клещ билэрбит курдук олус кутталлаах харамай. Араас сыстыганнаах ыарыыны илдьэ сылдьар буолан киһи доруобуйатыгар улахан сэрэхтээх. Оттон муҥутуур сүлүһүннээх ыарыынан клещевой энцефалит буолар. Бу харамайга тыттарбыт киһи тута балыыһаҕа көрдөрөрө булгуччулаах. Онно харамайы хостоон таһааран лабораторияҕа көрөн быраастар хайдах сөпкө эмтииргэ быһаарыыны ылаллар. Сорох клещ ыарыыны сүкпэт да буоллар, ытыттарбыт киһи ыарыыттан сэрэтэр дьаһаллары ааһыахтаах. Клещ киһи хараҕар таба көстүбэтин кэриэтэ, уһуна 4 миллиметр. Төбөтө сиһин кытта ыкса силбистэ сылдьар, аҕыс атахтаах. Төбөтүгэр тумсулаах, онтукатынан киһи тириитин ытыран батары киирэр. Клеш хаана оборор буолан сыраана ыарыыны намтатар. Мантан сылтаан кини биллибэккэ киһи этигэр өр кэмҥэ сыыстан баран сылдьыан сөп. Ону таһынан хаан оборор табыгастаах сири булбатаҕына бэйэтигэр барсары көрдөөн киһи этинэн хас даҕаны чаас устата сылдьыан сөп. Идэлээх дьон этэринэн клеш тарбахха, тобукка, моонньуга, кулгаах кэннигэр уонна кэтэххэ ордук ытырара бэлиэтэнэр. Ытырыллыбыт сиргэ биир сантиметр кэтиттээх кумаар ыстаабытын курдук кытарыы үөскүүр. Хайдах бэйэни харыстаныахтаахпытый? Сырдык уруһуйа суох таҥаһы кэтиҥ. Бу манныкка клеш сылдьарын бэлиэтии көрөр быдан судургу буолуоҕа. Уһун сотолоох атах таҥаһын талыҥ. Бейсболка, бэргэһэ, былаат кэтэргитин умнумаҥ, баттаҕы, моонньуну үчүгэйдик сабыныҥ. Эбии көмүскэлгэ клеши куттуурга анал ыстарар эминэн кэтэр таҥаскытын эмтээҥ. Клеш утары састааптаах буолуохтаах холобура сиперметрин эбэтэр альфа-сиперметрин. Клеш айылҕаҕа эрэ баар буолбат, оттоох, кырыс буордаах сиргэ олохсуйар. Таһырдьаттан киирэн баран таҥаскытын хайаан даҕаны тэбэниҥ. Аһаҕас тириини көрдөөн онно өр сылдьыан сөп. Сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан баран эккитин-сииҥҥитин үчүгэйдик көрүнүҥ. Баттаххытын тарааныҥ. Хонуу сибэккитин үргээн дьиэҕитигэр аҕалымаҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ, доруобуйаҕытын харыстаныҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, күннэтэ саха телевидениетыгар көрөөччүлэрбитигэр туһалаах биэриилэр тахса тураллар. Олортон биирдэстэрэ асчыттар биэрии буолар. Ол курдук сарсын күнүс 11 час 15 мүнүүтэҕэ асчыттар биэриигэ урбаанньыт Эркин Быйаман Тургун уола тугу астыырын көрүөхпүт. Билигин ханаан көрдөхө наһаа да ынырыктык аһан олорбут эйиппин иһэн угун. Хас аһылык аайы килиэп бөҕөтө. Кетчүнес диди кетчуп кутаҕын, майонез кутаҕын тобус толору биир пачка майонеһы икки өрүгүн иһир этим ханаан көр. Килиэпкэ буккуйа-буккуйа. Ону таһынан бу же аһаабыт аспын аһыы олорум. Мокоруннаах торуйбун туохпун барытын. Онтон ол чэ хүребэт болла доруобуйаны көннөстүөххэ наада диэн Бу эдэр оҕус киһи наһаа баҕайаһынан аары гынным диэммин. Ол бэйэм ол өйтөн ханааттан ыйааһын барыгы ханаадай диэн. Эшилден киирэн бартым, аспын көрүнэн киирэн барбытым. Уонна биир сыл курдук, балтараа сыл курдук иһигэр 15 кило бырахпытым. Аха. Онон тугайбын тута сылдьабын билиэн холобур. Олорорум тухары күн аайы хин биир хайдан иһиэхтээхпин диэн токуйдуубун. Маннык мучалы этэ морально уонна физически хин биир хайдан иһиэхтээхпин. Кыра-кыралаан кып-кыракыйда хардыыларынан иһин биир маннык хайдыы бара туруохтаах диэммин. Ол иһин буоллаҕына иһин хастаһыл буолла маннык эмискэ спордунан дьарыктанан киирэн барбытым бэйэбин тупсарынаарыбын уонна бэйэбин өйбүн ханаабын хайынарааһынынан дьарыктанан киирэн барбытым. Ол иһин билии эбэһээт күн аайы төбөбөр туоҕу үчүгэй киириэхтээх, дьарыктаныахтаахпын, или туох үтүө дьыала оҥоруохтаахпын диэн эбэһээт инник сыал хорук туруорунаммын оннук олорбутум иһин ыраатта холобур хасымаһыл буолла. Уонна ити ыалдьыбыттарга, онно-манна, кырдьаҕас эмээххиттэргэ, инбэлииттэргэ инник өрүүтүн кыра-кыралаан да буоллар наар көмөлөһө сылдьыбыт холобур. Дьиэ кэргэммитинэн. Ол оннук биһиэхэ традиция курдук холобур. Киһи чахчы кыһалҕалаах киһиэхэ көмөлөстөҕүнэ, ол күн ыныртык дьоллонор, үөрэр-көтөр, дьиэбэр ынырык дьоллоох киһи тиийэбин, отой кэргэним даҕаны ону хайыыр били, имшайдыыр. Ис испиттэн үөрэбин, кынаттанабын. Ол миэхэ туох үчүгэйи аҕалыа дуу, хайыа дуу диэн буолбакка, бэйэм боруоста ис испиттэн оннук баҕаран туран оҥоробун. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ биһиэхэ хас эрэ ахсын орто күн ахсын Тихон Дормидонтов Юрий Сүбэтэ рубрикатын ыыта кэллэ. Оннаттан билигин WhatsApp-ка эһиги ыытыларгытын эмиэ ыытылар оккутун сөп. Тихон үтүө сарсыарданан бэс ыйыгар туох ханнык хокуоннар онно уларыылар киирэ туралларын ол туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Үтүө сарданнан. Бэс ыйыгар тобуоларын курдук биһиги сылбыт аҥара буолар. Ол иһин эмиэ сүрдээх дьоҥҥо туһалаах сокуоннар күүстэригэр киирэллэр. Ол курдук бэс ыйын бастакы күнүттэн арктическай уонна дальневосточнай ипотеканы медиктар уонна учууталлар, педагогтар 5 сыл ыстаастара буолбакка билигин кинилэр ол ыстаастара суох буоллаҕына эмиэ ол программаҕа киирэн хапсаннар Бу Арктическай Дальневосточный ипотеканы ыланнар дьиэ-уот туттуохтарын сөп. Салгыы бэс ыйын бастакы күнүттэн биир кэлим оҕо пособиетыгар уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук билигин ити алименнаах алимен ылар төрөппүттэрдээх дьоҥҥо туһаайыллар. Ол курдук холобура бу оҕо алимен ылар буоллаҕына, ол алименын эмиэ бу единай пособие ылалларыгар учуоттуохтара. Ол курдук бу оҕо суутунан алимена олохтоммут буоллаҕына, суут уурааҕын быһыытынан бу единый социальный фонда көрөр. Ол гынан баран кини бу хаччыны төһө киирбитин, холобура алимент быһыытынан төһө киирбитин счеттартан көрүөҕэ. Онтон сүбэлэһии быһыытынан сорохтор нотариальнайдар, сорохтор уус наһин биир хөбөлөһөн турар буолаллар. Онно боллаҕына бу оҕолорго ымрот диэн бар, минимальный размер оплаты труда. Онтон бу оҕо ахсааныттан тутулуктаах холобура итэҕэ хуоххаччы киирип буолуохтаах. Холобура биир оҕоҕо түөт кыммыт биирэ, олаата хүрбэ 5% бу муруоттан холобура 25% буолуохтаах, онтон кыччыа уохтаах. Икки оҕоҕо боллаҕына үс кыммыт биирэ, онтон аҥаара икки гыммыт биирэ холобура бу иккиттэ үс игин оҕолоох боллахтарын үстэн элбэх оҕолоох боллахтарына кинилэр ол размердара холобура тыырыллар уонна онон ол быһыылаахтык эмиэ көрүллэр. Салгыы Дальневосточный уонна Арктический ипотекаҕа биэтэр буоллахха бу биир кэлим холобура ити ипотекалар игин программалара билигин ити специальный военный операция дьонноругар эргэтигэр эмиэ баар буолуоҕа ол кинилэр оҕолоохторо уруулаахтара холобура ити элбэх оҕолоохторго ипотекаген оҕоҥ иин көрүллэр онтон ити тус сыаллаах байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ол игин барыта учуоттаммат буолла холобура кинилэр бу байыас дьиэ кэргэнигэр киирэр буоллахтарына бу программаларга эмиэ толору кыттыахтарын сөп. Бэс ыйыгар биллэрин курдук аҕыс сааһын туолбут ытык кырдьаҕастарбыт пенсиялэрэ эмиэ кинилэр үрдүүр быйга туолар буоллахтарына имбэлииккэ барбыт буоллахтарына эмиэ ол имбэлиитнестеринэн эмиэ кинилэр бу хаччылара эмиэ индексацияланан биэрэр. Салгыы лааҕырга барааччыларга оҕолорго бу бэс ыйын иккис күнүттэн эмиэ сокуон киирээри турар ол курдук буоҕа лааҕырга барар буоллаҕына туох ыарыылааҕын аллергиялааҕын иһин барытын ити медицинскэй тэрилтэлэр барытын суруйан ыытар буолуохтара холобура оҕо лааҕырга баран холобура ити аллергияны аҕалар араас ас таҥас холобура баар буолуон сөп ону боҕо доруобуйатын харыстыыр сыалтан кини туох ыарыылааҕын барытын суруйан биэрэр буолуохтара бу справка быһыытынан токылгастык итинник. Сөп. Манна новостройкаҕа дьиэ сыаната үрдүүр дуо диэн ыйытыы бар. Ото новостройкаҕа дьиэ үрдүүрүн сыаната син инфляция быһыытынан син биир бу үрдүү турар. Холобура Москвалары ылан көрдөххүнэ итиннэ бу тутуу темпелері наһаа үрдээтилэр ол иһин кыратык түһэр онтон биһиги бу сахабыт сиригэр новостройкаларбыт дьон ахсаана уопсай холобура Россияттан холоотохо аҕыйаҕан быһыытынан покупательская способность бит эмиэ наһаа үрдээбэтин быһыытынан ити новостройкаларбыт уонна туонна материалларбыт холобура сыаналара үрдүү турарын хибээстээн ти хаҥа тутулар дьиэлэргэ хим биир үрдүүрэ былаананар диэн аналитиктар этэллэр. Бэйэ счеттарын иһигэр харчыны ыытыы бырыһыана суох буолла диэн буолбута даҕаны бу Сбербанҥа Тиньковка ыытаарга мыпар бырыһыан ыларар ити хокуон точно киирбитэ дуо диэн. Тааспыкка хырдатан аһарбыппыт 30 мөлүйүөҥҥэ дылы кини бэйэтин счетугар. Олаата холобура эн Тиньковка счеттаах боллаххына Сбербанҥа 30 мөлүйүөҥҥэ дылы ыытыаххын сөп. Онтон эн Сбербанктан холобура кыыһыҥ Тиньковка баар боллаҕына СБП-нан эн 100 эрэ тыһыынча иһигэр ыытыаххын сөп. Ол иһин итиннэ эмиэ араастаһыы ото мин тутта сылдьабын туохтаҕаны проблема суох дьэ ол бааннарым хардарыта хаччыларбын ыыталыыбын хайыыбын онно туохтаҕаны күшүмэҕэ көссүбэппин онтон итинник баар буоллаҕына эһиги бу Сбербантан эһиги значогу баттыахтааҕыт перевод диэнигэр үөһээ уҥа өттүгэр СБП значога бар. Онон эрэ гыннаххытына нэһиэхэ босхо. Онтон перевод диэн ити оттотунан баттаатаххытына эһиги ол бырыһыаҥҥытын син биир ааҕар. Онон СБП эрэ нөҥүө ыыттаххытына ол значогу баттаан баран ыыттаххытына биирдэ ол дьэ 30 мөлүйүөнүнү хардарытатаары ыытар кыахтааххыт. Сөп тихэҥҥэ махтанабыт. Өссө даҕаны дьоҥҥо эһэргэҕэ кэлэҥҥин хокуон ханнык хайдах хараҕынан көрөрүн сырдата турар диэн эйиэхэ баҕа санаабыт этиэхпитин баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр биэдэтэн баран эҕэрийэ хинньэнэ көрөн баран чыпчылыйа хинньэнэ хайыы үйэҕэ биир чаас устан ааһа оҕуста онтон күндү көрөөччүлэрбит биһигинин өссө биир чаас устата бииргэ буолуҥ үүттээх чэйгитин куттуҥ хандалаҕытыгар Хэрэлии олороҥҥут саҥа күн биэриини үөрэ-көтө, астына көрүҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Бу сарсыарда бу күн бэрт холкутук, чэпчэкитик саҕаланнын уонна бу күн эһиги ылсыбыт дьыалаҕыт санааҕыт барыта холку баҕайытык, олус судургутук табылларыгар баҕарабыт. Бүгүн эппиппит курдук нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар, орто күн буолар. Онон бу күннэргэ биһиги оҕолорбутугар биир кэлим экзаменнээх оҕолорбутугар ситиилэри баҕарабыт. Хомунаҥҥыт, наһаа улаханнык долгуйбаккаҕыт эрэ бу кэмҥэ быһаарыылаах экзаменнэргитин үчүгэйдик туттараргытыгар баҕарабыт. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит оннуттан биир чаас биһигинни бииргэ буолуҥ, интэриэһинэй сюжеттар, интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара диэн эрэннэрэбит. Онуттан үмүк күнгү тэһиэхэ үтүөнү эрэ түстээтин, кэрэн эрэ кэрэһэлээтин. Диэн тураммыт билигин күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырда 6 чааска киин улуустарга 17 күнүһүн 24 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 18 күнүһүн 26 градус, соҕуруу улуустарга сарда 6-га 12 күнүһүн 20 градус буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарда 6 чааска 17 күнүһүн 26 градус, Өлүнэ ылын тардыытынан 18, күнүһүн 22 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарда 6 чааска 17, күнүһүн 26, Халыма Индигир улуустарыгар 15, күнүһүн 25 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга сарда 6 чааска 17, күнүһүн 26, Хотугулуур арҕаа улуустарга 15, күнүһүн 20 градус буолуоҕа диэн этэллэр. Туймаадаҕа дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сарда 6 чааска 9 градус сылаас, салгын баттаһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар оҕурууттан өкүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 24 46 градус сылаас буолуо диэн күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Ыам ыйа Иэйэхсит ыйа ыам ыйыгар биһиги айылҕаттан күүс-сэниэ ылан, эбинэн күүтүүлээх самаан сайыммытын көрсөр үтүө кэммит буолар. Онон бу самаан сайын хас биирдии киһиэхэ үгүс үтүө түгэннэри аҕаллын, үлэ-хамнас таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт уонна билиҥҥи бу балаһыанньаҕа хас биирдии дьон-сэргэ бэйэ-бэйэҕэ истиҥ сыһыан, чугас сыһыан, өйүүр, өйөбүл сыһыана өрүүтүн даҕаны хас биирдиибитигэр баар буоллун. Инньэ диэн тураммыт билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный бириини көрөҕүт. Бүтэһик чахчынан өрөспүүбүлүкэ үс улууһугар ойуур баһаарын умуруордулар. Дьааҥы, Сунтаар, Өлүөхүмэ улуустарын сиригэр уот турбута биллэр. Онно барыта 117 киһи үлэлиир. Баһаар барар кутталлаах кэм саҕаланыаҕыттан 22 уоту умуллардылар. Үксүн дьон сэрэҕэ суоҕуттан уот күөдьүйэр диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Билигин балаһыанньаны көтөр аалынан сылдьан кэтииллэр. 14 улууска 9 салгын суудуната уонна 4 Ми-8 бөртөлүөт үлэлиир. Быыбарга уонна референдумҥа тас дойдулар агеннара кытталларын хааччахтыыр сокуону Ил Түмэҥҥэ бигэргэттилэр. Федеральнай таһымҥа быыбар туһунан киирбит көннөрүүлэри учуоттаан туран, өрөспүүбүлүкэ сокуонугар уларытыыны эптилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, саҥа дьаһал бары таһымнаах быыбарга үлэлиэҕэ. Онон тас дойду агеннара кандидаттарга, партияларга, холбоһуктарга итэҕэллээх киһи, бэрэстэбиитэл, быыбар хаамыытын кэтээччи буолар кыахтара суох. Саҥа сокуон барылын депутаттар бүтэһик ааҕыыга ылыннылар. Ааспыт нэдиэлэттэн саҕалаан бүтүн дойду үрдүнэн биир кэлим экзамены туттарыы саҕаламмыта. Чурапчы улууһугар быйыл тохсус кылааһы 311 оҕо, онтон 11-иһи 188 үөрэнээччи бүтэрэр. Дмитрий Коркин аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи спортивнай интернат-оскуоланы ааҕан туран, экзамены туттарар аҕыс пуун үлэлиир. Ол иһигэр Төлөй, Сылаҥ, Дириҥ, Соловьев нэһилиэктэригэр экзамены туттарар сири тэрийдилэр. Доруобуйатынан хааччахтаах биир оҕо тургутууну дьиэтигэр толоруоҕа. Биһи улууспутугар ПП-лэр экзамен туттарар пууннар барыта укрупненнайдар. Ол эбэтэр чугастааҕы нэһилиэк оскуолалара биир оскуолаҕа түмсэн туттараллар. Соҕотоҕун соҕотох оскуола туттарар бэйэтэ бу Мырылаҕа ыраах сытар Соловьев орто оскуолата туспа ПП быһыытынан. Онно икки тохсус уон биирис кылааһы икки оҕо бүтэриэҕэ уонна тохсус кылааһы сэттэ оҕо бүтэриэҕэ. Фермердэр Нам улууһугар көмөлөһөллөр. Өрөспүүбүлүкэ кэпэрэтииптэрин уонна бааһынай хаһаайыстыбаларын ассоциацията ыҥырыы таһааран, сүөһү биэрэр көмө акцияҕа 14 улуус холбоһуга кытынна. Барыта 68 хаһаайыстыбаттан 148 хороҕор муостааҕы 130 ньирэйи хомуйдулар. Кэбээйи нэһилиэгин Ворошилов аатынан бааһынай хаһаайыстыба 60 ньирэйи Нам улууһугар тиэйэн аҕалла. Аксинья Левина хаһаайыстыбата уонна кини уола Андрей Левин отуттуу ньирэйи биэрдилэр. Кинилэр өрөспүүбүлүкэ гранын ылбыт Кэбээйи улууһун үүт аһынан хааччыйар биир тутаах тэрилтэ буолаллар. Тиийбит ньирэйдэри Хамаҕатта Хатырык Маймаҕа фермердэригэр түҥэттилэр. Уһун суолу айаннаан кэлбит ньирэйдэр туруктара үчүгэй диэн иһитиннэрэллэр. Халаан уута кэлэн бу эмсэҕэлээбитин көрөммүт олус долгуйдубут. Бэйэбит сүөһүлээх-астаах буоламмыт бу Сүөһү үлэтэ ыараханын билэбит, онон бу көмөнү оҥоробут диэн дьиэ кэргэнинэн сүбэлэһэн бараммыт бу көмө оҥордубут. Маны таһынан биэс убаһаны биэрдилэр. Сорох сүөһүбүт оройуоннарга турар, ону билигин бэйэлэрэ хороон тиэнэ ылаллара буолуо. Уу хаччынан 736 тыһыынча хаччы киирдэ. Онтон таһаамы улахан көмөнү Киристээх хаһаайыстыба салайааччы Егоров Владимир Семенович 300 тыһыынчаны СХПК Хоту Мэҥэ Хаҥаластан Максимов Иван Ильич 200 тыһыынча уонна Анастасия Васильевна Кырбасова Бүлүү оройуонуттан Кыргыдай нэһилиэгиттэн 100 тыһыынчаны хаччынан биэрдилэр. Россия олохтоохторо быйыл саас ханна ордук элбэхтэ сынньаммыттарын быһаардылар. Кэтээн көрүү түмүгүнэн дьон-сэргэ Москваҕа уонна Турцияҕа Стамбулга үгүстүк сылдьыбыт. Ол курдук дойду иһигэр 74 аҥаар бырыһыан киһи күүлэйдээбит, сынньаммыт. Саамай элбэх турист Москва, онтон Санкт-Петербург, Сочи кэрэ бэлиэ сирдэрин кэрийбит. Дойду тас өттүн ылар буоллахха, Стамбулга, ол кэннэ Дубайга Россия олохтоохторо талаһаллара элбэх диэн бэлиэтииллэр. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр бит, онта бүгүн күнгү тэһиэххэ тугу түстүүрүй, тугу туохха хүбэ-ама буолуохтарын, туохха ама хүбэ-ама буолуохтара эһиэхэ сулустарбыт тугу билгилиллэри көрүөххэйин күндү доҕоттор гороскоп. Хой, бүгүн барыта эн санаабытын курдук судургу буолуо суоҕа, кыра мэһэйдэргэ суолта уурбакка, сыалгын ситиһэр эрэ туһугар үлэлээ. Оҕус, хайа баҕарар эйгэҕэ ханнык баҕарар үлэни оҥорор хаһааҥҥытааҕар даҕаны судургу буолуоҕа. Ол эрээри хамаанданы салайан үлэлэтэргин ыарырҕатыаххын сөп. Игирэлэр, быһаарыныыны түргэнник ылынар дьоҕуруҥ бүгүн элбэххэ көмөлөһүө. Төһөнөн хорсун буолаҕын да, оччонон үгүһү ситиһиэҥ. Араак, Бүгүҥҥү күн эйиигин элбэххэ тургутан көрүөҕэ, онон тулуурдаах буоларыҥ уонна барытыгар холкутук сыһыаннаһарыҥ ирдэнэр. Буола турар быһыыны-майгыны эйиэхэ сыһыана суоҕун курдук ылын. Хахай, дьиэ кэргэҥҥэр өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп, кыра аайыттан кыйаханыма, сотору барыта орун-оннугар буолуоҕа. Кыыс, бүгүн эйиэхэ саамай судургу соруктар уустук, ыарырҕатарыҥ төттөрүтүн чэпчэки буолан көстүөхтэрэ. Билигин туох эрэ улаханы быһаараргар тоҕоостоох кэм. Ыйааһын, дьон этэр тылыгар буолбакка, туттар-хаптар хамсаныыларыгар болҕомтоҕун уур. Эйигин кытта бүгүн элбэх киһи кэпсэтиэн, санаатын үллэстиэн баҕарыаҕа. Скорпион, соччото суох сыһыаннаах дьоҥҥун кытта биир тылы булар кэмиҥ кэллэ. Ол эрээри сыһыаҥҥытын атын үктэлгэ таһаарар судургута суоҕун билиэх тустааххын. Охчут, билигин бүтэһик быһаарыныыны ылынар эрдэ. Туох баар ымпыгын-чымпыгын, үтүөтүн-мөкүтүн ырытан көрөрүҥ ирдэнэр. Тугу эрэ таба көрбөккө сылдьар буолуоххун сөп. Чубуку, бүгүн наһаа үчүгэй, таһаарыылаах күн үүннэ, онон бириэмэҕин сөптөөхтүк туһанарыҥ ирдэнэр. Күрүлгэн, Муннукка үтүрүллэн хааччахха сылдьар кэриэтэ сананаҕын, көҥүл сылдьыаххын баҕараҕын да кыаллыбат. Бэйэҥ көҥүлгүн бэйэҥ эрэ быһаарар кыахтааххын. Балыктар. Хайдах да түгэн буоллаҕына ыгылыйбакка, холкутук сыһыаннаһа сатаа, туох барыта быһаарыллар кыахтаах. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик хонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук күн бэҕэһээ Улуу Кыайыы 9 сылыгар аналлаах уһуйаан иитиллээччилэрэ сэлэлээн хаамтылар. Ол курдук Дьокуускай куорат 11 уһуйаанын иитиллээччилэрэ Кыайыы пааркатыгар сэлэлээн хаамтылар, сибэкки дьөрбөтүн үүннэрдилэр. Бу сыллата ыытыллар үтүө үгэс буолар. Быйыл Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн Сахабыт сиригэр Оҕо аймах сылынан оҕолорго сэллээн хаамыыны Дьокуускай куораттааҕы общественнай палата сүрүннээн тэрийэн ыытта. Төрөппүттэр байыаннай техникалар макеттарын оҥорон аҕаллылар. Кыайыы парада үүнэр көлүөнэҕэ оҕо аймахха патриотическай тыыны, Улуу Кыайыыны уһансыбыт саллааттарга сүгүрүйүү, киэн туттуу санаатын иитэр аналлаах үтүө тэрээһин буолар. Салгыы этэр буоллахха, айаҥҥа Меланья 2024 эбээн эбэҥки омук төрүт бырааһынньыктара буолан ааста. Саха Республикатын аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар эбээннэр, эбэҥкилэр, долганнар сайыҥы көрсөр төрүт бырааһынньыктара айаҥҥа Меланья ахсыс төгүлүн ыытылынна. Бу үтүө тэрээһиҥҥэ хотугулуу норуоттар төрүт үгэстэрин үйэтитэр, тарҕатар сыаллаах ыытылынна. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги төрүт олохтоох омуктарбыт хайдах бырааһынньыктаабыттарын, хайдах тугу гыммыттарын эһиги бэйэҕит күөх экраҥҥытыгар бэлиэтии илэ хараххытынан, эт хараххытынан көрөҕүт. Алгыстаах Амма сиригэр Олоҥхо ыһыаҕын көрсө Амма улууһун олохтоохторо күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол курдук бу күннэргэ кинилэр хас биирдии нэһилиэк 214 олбох тиктэ, 400 метрэ ситии саламахатан бэлэмнииригэр түһээн түһэриллибитэ. Амма дьоно-сэргэтэ үтүө үлэлэрин түмүгэр барыта 3 тыһыынча олбох, 6 тыһыынча метрэ салама бэлэм буолла. Ыам ыйын сүрбэ төрдүс күнүгэр Сахабыт сиригэр самаан сайыны уруйдуу төрдүс төгүлүн ыытыллыбыт Ньукуолун сахалыы ырыа түһүлгэтигэр Амма улууһун нэһилиэктэрэ бар дьоно үлэлэрин түмүгүн Олоҥхо ыһыаҕын тэрийээччилэргэ киллэрэн туттардылар диэн дьэ бу курдук сайыҥҥы Олоҥхо ыһыаҕар ытык Амма сиригэр бэлэмнэнии күүстээхтик бара турарын туһунан эһиэхэ сырдаттыбыт. Сөп уонна хас нэдиэлэ ахсын биһиэхэ Амматтан ыалдьыттар кэлэр буолуохтара уонна бу Амма ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын тула биһиги кэпсэтэр буолуохпут. Күндү көрөөччүлэрбит угуйук кэнэ биһиэхэ ювелир инники күөн идэтэ диэн теманан биһиэхэ Ольга Григорьева сделана Якутии Саха Республикатын урбаанньыттарын ассоциациятын салайааччыта кэлэн ыалдьыттыахтаах уонна ювелир идэтин туһунан биһиэхэ сырдатыахтаах. Ону таһынан биһиэхэ оҕо саас сылынан диэн бу оҕо саас биһиэхэ оҕолорбут барахсаттар ырыа-тойук аргыстаах кэлэн аныахтара уоннаттан дьону сэргэни сөргүтүөхтэрэ, сэргэхситиэхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Бу Кыайыы парадыгар кыттыбыт оҕолор бүгүн ыалдьыттыахтара. Кинилэр бэһис нүөмэрдээх Радуга уһуйаан иитиллээччилэрэ күн бэҕэһээ бу сэлэлээн хаамыыны кинилэр арыйбыттара. Күндү көрөөччүлэр бит төрөөбүт төрүт тылбытын, сүмэтин хүөгэйин дьэ оҕолорбутугар оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр иҥэрэр курдук биһиэхэ араас хабааннаах кинигэлэр бэчээтинэн тахсаллар. Онтон Маайыс уонна эһэ диэн өссө биир остуоруйа сахалыы тылбаастанан кинигэ буолан Дьокуускайга сүрэхтэннэ. Бу туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Маша и Медведь диэн нуучча остуоруйатын билбэт киһи бука диэн суоҕа буолуо. Нуучча биллэр остуоруйата билигин сахалыы тылбаастанан, кырачааннарга туһуланан кинигэ буолан күн сирин көрдө. Билигин хас биирдии төрөппүт оҕото сахалыы саҥарарыгар, төрөөбүт тылын ыраастык билэригэр кырдьык ис сүрэҕиттэн кыһаллар. Бу күн араас эйгэҕэ ситиһиилээх, айымньылаах үлэлээх, сахалыы куттаах дьиэ кэргэн ийэлэрэ оҕолорунаан кыттыыны ыллылар. Онтон мин элбэх оҕолоох ийэ быһыытынан бу оҕолорбун сахалыы иитэ сатыыбын кэргэмминэн. Уонна бу сахалыы кинигэ тахсара биһиэхэ олус үөрүүлээх. Уонна бу кэнники кэмҥэ ини кинигэ олус элбээтэ, онтон биһи наһаа үөрэбит. Сүрүнэн сахалыы кинигэлэри атлаһа сатыыбыт, уонна киэһэ аайы ааҕабыт оҕолорбутун кытта. Оҕо сахалыы саҥарара уонна толкуйдуура ити барыта төрөппүттэн тутулуктаах дьиэ кэргэнтэн. Бу дьиэҕэр уоккар хайдах оҕоҥ кытта кэпсэтэҕин уонна дьыссааттан сахалыы тыллаах дьыссаакка биэрэрбититтэн уонна ити Ютуб буолбакка кинигэттэн, остуоруйаттан тутулуктаах. Онно бу төрөппүт киэһэ утуйаары сылдьан сахалыы кинигэни сахалыы тыыннаах, сахалыы саҥалаах, сахалыы букваннан уһуруллубут кинигэни оҕоҕо уруһуйун көрдөрө-көрдөрө ааҕарыгар оттон оҕо ол иһин тыл өһө да оннук буолар буоллаа дии. Ол иһин бу Маайыс уонна эһэ диэн кинигэ наһаа үчүгэй таҕыста. Ити кинигэ буоллаҕына наһаа үчүгэй ойуулардаах, наһаа астык команда мустан муһунтаар кыргыттара бэрт аҕа кинигэни таһаарбыттар улаханнык махтанабын. Уонна ити сахалыы ааҕа-ааҕа дьэ уруһуйун көрдөрө-көрдөрө бу оҕолорбор, кырачааннарбар, билиһиннэрэрбэр олус табыгастаах үчүгэй кинигэ тахсыбыт. Бу мин Майс уонна эһэ туһунан кинигэни аахпытым. Уонна кини наһаа үчүгэй баара оҕолорго бу ааҕын, хайаан, өрсө бу Маайыс наһаа өйдөөҕүбүт. Эһээни албыннаан кууппут. Уонна эһиги Маайыс курдук буолун, өйдөөх. Хаһан даҕаны ийэттэн, аҕаттан күүрэмээн. Ону бары оҕолорго кыра балтылааххыт или кыра бырааттааххыт, онон киниэхэ кинигэлэри ааҕын. Кинигэ таҥыллан тахсыытыгар түмсүүлээх, төрөөбүт тыл эйгэтин кэҥэтэр соруктаах халыҥ хамаанда үлэлээтэ. Бырайыак ааптара итиэннэ спонсора урбаанньыт Надежда Львова, эрэдээктэр Вита Янкова, худуоһунньук Снежана Милютина, нууччалыыттан тылбаастаата Сардаана Мукова-Тууяка, итиэннэ кинигэни тиһэн таһаарда Елена Семенова. Худуоһунньук оҕотохпун, командаҕа элбэхпит, ону бары сүбэбитинэн иһин биир көрөн туох тиийбэтин тугу эбэри барытын уруһуйдаабыппыт. Интэриэһинэйэ диэн бу кинигэҕэ дьиҥнээх кыыс хаартыскатыттан уруһуйдаабыппыт сөп. Хэп кыыс оҕо. Наһаа үчүгэй туох дьүһүннээх кыра кыыс оҕо хаартыскатыттан. Ол иһин барыта хадер живой баайы буолбута. Көрөн турара, илиитэ хамсанара диэн курдук. Онна Это бу туох буоллаҕа дии цифровой уруһуйдааһын буоллаҕа уруһуйдаммыта. Сахабыт диэн киэҥ тутталларын курдук иитиэххэ наада оҕолору. Бу кыра дэхтэриттэн иитэн таһаарыахха наада кинигэлэриттэн, культураттан саҕалаан диэн. Бу кинигэни хылыһупту токкуйдаан бу общество хайдыытыгар хас биирдии оҕо уопсайынан болҕомтотун уурарын туһугар бу кинигэ таҕыста. Онно төрөппүттэр бу бэйэбит оҕолорбут иитиигэр олус хахатылын эмиэ умнубат курдук уонна хас биирдии хаха киһитэ хахалыы хаҥарарын курдук бу кинигэ отой туһалаах диэммин саныыбын обществоҕа уонна нэһилиэнньэҕэ. Бу курдук ийэ тыл кэрэтин, минньигэһин кырачааннарга тиэрдэр, үтүөҕэ-сырдыкка үөрэтэр остуоруйа кинигэлэр элбии туралларыгар баҕарыаҕыҥ. Оҕо көмүскэлин күнүн көрсө, өссө биир сахалыы тыыннаах кинигэ төрөппүттэргэ, кырачаан ааҕааччыларга үтүө бэлэх буолан тыһыынчаттан тахса тираһынан бэчээттэннэ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук оҕолор сөбүлээн көрөр ойулуктарын биһигили сахатытаммыт, сахалыы тыыннааммыт уонна сахалыы сиэри майгыны иитиини бэйэбит өттүтүттэн эбэн, сабан хубу курдук сахалыы тыыннаах кинигэлэр, остуоруйалар, ойулуктар элбии туралларыгар баҕарабыт уонна дьэ бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн Тооку диэн оҕолорбутугар аналлаах сахалыы туспа канал арыллаары турар. Ол ону оттон биһиги сотору кэминэн көрүөхпүт, билиэхпит. Оттон бу күннэргэ номнуо көстө турар Сүрбэ төрдүс каналга Тооку диэн бу манна туох баар сахалыы ойулуктар барыта киирэн тураллар. Онуттан бэрибиэркэлээн, боруобалаан көрөрүҥ диэн көрөөччүлэрбитигэр ыҥырыы этибит. Самаан сайыммыт кэллэ. Куйаас күннэр билигин дьэ Сатыылаан тиийэн кэлиэхтэрэ, маныаха утаҕы ханнарар утах арааһа эгэлгэтэ элбэх. Маныаха билигин Арктикатааҕы агротехнологическай университет устудьуона биһиэхэ утаҕы ханнарар бу ууну утаҕы билигин көрдөрүөҕэ, ону Амтан рубрикаҕа билсиэххэ. Үтүө асарданан биһиги бүгүн милкшейк оҥорохпут. Онно биһиэхэ наада пломбир, малина. Малина нотуор даҕа араас отоннор тутуоххутун сөп. Ону таһынан үүт. Бастаан биһиги мороженайбытын, пломбирбытын иһиппиер кутабыт. Биир улахан пломбир төт көмүт биирин иин кутабыт. Онтон малинабытын ылабыт. Малинаны на глаз кутабыт, туохпутугар, мороженайбытыгар икки гыммыт биирэ буолуохтаах. Тон блендербытын ылабыт, онна блендеринэн барабыт. Бу малинабытын онно туохпутун букуйду, мороженайбытын букуйдубут, онтон аны үүппүтүн кутабыт. Иһиппит улахан аҥарынан үүтү кутабыт. Онна хойуу оҕус буолуохтаах. Милкшейкпыт бэлэм буолла, билим биһи кинини кырыһылай иһикке кутуохпут, ону уже иһиэххэ, амсайыахха сөп буолар. Бүттэ. Минньигэстик аһаан. Үтүө күнүнэн мин аатым Кристина Руслановна. Биһиги оскуолабыт отут ахсыс нөмердээх оскуола хотугулуу норуоттар тылларын олоҥхо хайысхатынан үчүгэйдик үлэлиир. Ону Виктория Валерьевна биһиги оскуолабытыгар үһүс сылын салайар. Виктория Валерьевна наһаа эйэҕэс, сэмэй майгылаах, наһаа үчүгэй эдэркээн ийэ, бэйэтэ көмө наада буоллаҕына барыларыгар туох баарынан көмөлөһөр, туох баар кыаҕынан көмөлөһөр. Виктория Валерьевна бэйэтэ киһи быһыытынан ынырык эйэҕэс майгылаах, сэмэй, бэһиэлэй, барыбытын ынырыгын диэн өйүүр, хас биирдии оҕону, хас биирдии учууталы, төрөппүттэри кытта наһаа үчүгэйдик үлэлэһэр. Виктория Валерьевнаҕа күүстээх санааны уонна түргэнник үтүөрэргэр баҕарабыт. Барыгытын көмөлөһөргүтүгэр көрдөһөбүт. Мин аатым Капитонов Алексей диэммин. Мин алтыс А класска үөрэнэбин. Биһи оскуолабыт Виктория Валерьевна көмөтүнэн ремоннаммыта, сырдык ыраас кылаастарга үөрэнэрбитин иһин үөрэбит, махтанабыт. Я обещаю, что мы всегда будем послушными. Помогите нашему учителю. Мин аатым Павлова Далана. Мин алтыс А класс үөрэнээччитэбин. Виктория Валерьевна олус эйэҕэс майгылаах. Кини наар үөрэ көтө сылдьар, олус үтүө уонна наһаа үчүгэйдик үөрэтэр. Меня зовут Скрябина Айлана. Я учусь в шестом А классе. Я очень хочу учиться. Помогите вылечить нашего директора. киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас диэн санааннан салайтаран тураммыт, туох баар сахабыт сирин олохтоохторун, 36 оскуола үлэһиттэрин, учууталларын, төрөппүттэрин, оҕолорун бука барыгытын Виктория Валерьевнаҕа үтүө санааны салайтараммыт, үтүө санааны баҕараммыт, биһиги киниэхэ күүс-көмө, өйөбүл булуоххайын диэн ыҥырабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги түмсүүнэн норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн өс хоһоону биһиги өрө тутаммыт, биһиги Викториябытын ыһыаххайын, көмөлөһүөххэйин диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Игидэй уонна Дьүлэй нэһилиэгин олохтоохторо субуотунньук тэрийдилэр диэн биһиэхэ хаартыскалаах илдьит кэлэ сытар. Таатта улууһун Игидэй, Дьүлэй нэһилиэктэрин дьоно эргэтэ айаннарын аартыгын ортотугар турар Аара тохтоон сынньанан ааһар бэлэх тиит турар сиргэр ырааһырдыы үлэтигэр кытыннылар. Уопсайа икки нэһилиэктэн 15 киһи субуотунньукка таҕыста. Улуустааҕы уопсастыбаннай сэбиэттэн Иннокентий Бояров бөҕү тиэйэр таһар техникалээх тиийэн хомуллубут бөҕү хыбаалкаҕа таста диэн дьэ илдьиттэрин ыыталлар. Бу курдук хас биирдии дьон сэргэ тулабытын ыраастык, чэбэрдик тутта сылдьыахха билигин айылҕаҕа тахсыы, айылҕаҕа тахсан сынньаныы, сырыы өссө элбиэҕэ. Онон оҕоттон улахан дьоҥҥо тиийэ тута бэйэбит бөхпүтүн, хыыспытын хомунан, дьаһанан чэбдик салгыннаах биһиги кэрэ айылҕалаахпытынан киэн туттуохха. Күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолун, этэҥҥэ буолуҥ. Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин саҕалыыр үтүө сырдынан. Учууталлар, преподавателлэр, научнай үлэһиттэр хамнастара үрдээбитин туһунан Госдумаҕа иһитиннэрдилэр. Ол курдук, 2022 сылы кытары тэҥнээтэххэ, преподавателлэргэ орто хамнас 13 бырыһыан, наука үлэһиттэригэр 9 бырыһыан улаатта. Онтон 2013-22 сылларга ыйдааҕы хамнас үс төгүл элбии сылдьыбыт. Ону тэҥэ 2020 сыллааҕы кэми ылан көрдөххө, 95 бырыһыан бюджет үлэһиттэрин хамнаһа улаханнык эбиллибэтэҕин бэлиэтииллэр. Бырабыыталыстыбаҕа стипендия кээмэйэ үрдээбитин эттилэр. Россиятааҕы наука уонна үөрэх министиэристибэтин түһүмэҕинэн арааран, академическай стипендияны 2030 сылга диэри тиийинэн олоруу алын кээмэйин кытта тэҥниэҕэ. Былырыыҥҥы көрдөрүүнү кытта тэҥнээтэххэ, дойдуга устудьуоннар ылар стипендияларын орто кээмэйэ үс тыһыынчаттан тахсар. Түөрт тыһыынчаттан үрдүк кээмэйи социальнай балаһыанньанан биэрэллэр. Онтон сэттэ тыһыынчаттан тахса солкуобайы материальнай көмө быһыытынан ыыталлар. Кангалаас Суотту хайысханан паром сырыыта бу күннэргэ саҕаланыаҕа. Манна икки паром сылдьара былааннанар диэн эппиэттээх компания салайааччыта Иван Заровняев иһитиннэрэр. Кини эппитинэн бүтэһик докумуоннары ылбыттар, онон бу күннэргэ эбэҕэ паромнары таһаарыахтара. Барыллаан суудуналар ыам ыйын 29-30 күннэригэр үлэни саҕалыахтара. Суоттуттан рейстэри сарсыарда 6 чаастан, оттон Кангалаастан 9 чаастан саҕалыахтара. Оҕуруотчуттар хортуопуйдарын уонна хаппыысталарын олордон эрэллэр. Дьокуускай эргин 1206 гааҕа хортуопуйу олордорго былаанныыллар. Итинтэн тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар 570 гектарга үүннэриэхтэрэ. Билиҥҥитэ сүрбалта бырыһыан толордулар. Онтон хаппыыстаны 147 гектарга таһаарыахтара. Билигин эрдэ ситэр суорду олордо сылдьаллар. Холобур, Жатай биир бөдөҥ хаһаайыстыбата 30 тыһыынча эрдэ быһыллар хаппыыста араскытын тартаран, бааһыналарга олордон бүтэриэҕэ. Өссө биэс атын суорду үүннэриэхтэрэ. Тэрээһинэ хаһаайыстыбалар 120 гектар кутугу жолоттубут. Ранее хаппыт хатопы орда тон чааһынайдар где-то 105 гектар олортулар. Оҕуруот аһыгар биһи былааммыт опция 233 гектар тэрээһиннээхтэргэ, а так чааһынайдара так где-то 500 гектар болу. Ону күн бүгүн 32 бырыһын олортубут. Ол иһигэр буоллаҕына ранее хаппыстаны балтараа гектар олортубут. Моркуобу 16 гектар олордо. Биллэр режиссер Николай Петров Ньургун Боотур олоҥхо оператын партитуратын кинигэ оҥорон таһаарда. Онно национальнай библиотекаҕа сүрэхтээтилэр. Музыкальнай таһаарыы 400-тэн тахса ахсааннаах бу операны саха режиссердара алтата сыанаҕа таһаарбыттара. Быйыл Бүлүү дьоҕурдаах дьоно туруоран Чахчы норуот операта диэн ааттаммыта хас эмэ сүүһүнэн киһи кыттыбыта. Ону Национальнай үҥкүү театрын оркестра Николай Петров салайыытынан доҕуһуоллаабыта. Саҥа кинигэ партитураны билиһиннэрэр тэрээһиҥҥэ музыкальнай эйгэҕэ сыһыаннаах дьон муһунна. Кинигэ партитура тахсыыта диэн түстэн тахса страницалаах халыҥ кинигэ буолар. Бу манна кини суруйарыгар оркестровката диэн барыта киирэр, хор ырыаһыттара ананар, солистарыгар ананар, ансамблевай кини бүтүннүүтэ киирэр ити партитура. Оччоҕуна композитор суруйбут итинник оҥоһуллубут партитура олоҕуран үйэлэртэн үйэлэргэ ким баҕарар ылан итини туруоруон сөп спектакль. Үүммүт күн ситиһилээх буолун. Билин ханан көрдөһө наһаа ынырыктык аһан олорбут эйпин иһэн үгүн. Хас аһылык аайы килиэп боҕөтө. Кетчүнес диди кетчуп кутаҕын, майонез кутаҕын тобус толору биир пачка майонеһы иккер өгүн иһир этим ханан көр. Килиэпкэ буккуйа-буккуйа. Ону таһынан бу же аһаабыт аспын аһыы олоробун. Мокороннаах торуйбун туохпун барытын. Онтон ол чэ хүребэт болла доруобуйаны көннөстүөххэ наада диэн бу эдэр хос киһи наһар баҕайааһынан аары гынным диэммин. Ол бэйэм ол өйтөн ханааттан ыйааһын барыгы ханаада диэн. Эшилден киирэн бартым, аспын көрүнэн киирэн барбытым. Уонна биир сыл курдук, балтараа сыл курдук иһигэр 15 кило бырахпытым. Онон тугайбын тута сылдьабын билигин холобур. Олорорум тухары күн аайы хим бир хайдан иһиэхтээхпин диэн токуйдуубун. Маннык нучалы этэ морально уонна физически хим бир хайдан иһиэхтээхпин. Кыра-кыралаан кып-кыра кыйда хардыыларынан хим биир маннык хайдыы бара туруохтаах диэммин. Ол иһин буоллаҕына хин хастаһыл буолла маннык эмискэ спордунан дьарыктанан киирэн барбытым, бэйэбин тупсарынаарыбын уонна бэйэбин өйбүн ханаабын хайынарааһынынан дьарыктанан киирэн барбытым. Ол иһин билии эбэһээт күн аайы төбөбөр туоҕу үчүгэй киириэхтээх, дьарыктаныахтаахпын, или туоҕу үтүө дьыала оҥоруохтаахпын диэн эбэһээт инник сыал хорук туруорунаммын оннук олорбутум иһин ыраатта холобур хас эмэ буолла. Уонна ити ыалдьыбыттарга, онно манна кыдьаҕас эмээххиттэргэ, инбэлииттэргэ инник өрүүтүн кара-каралаан да буоллар наар көмөлөһө сылдьыбыт холобур. Дьиэ кэргэммитинэн ол оннук биһиэхэ традиция курдук холобур. Киһи чахчы кыһалҕалаах киһиэхэ көмөлөстөҕүнэ, ол күн ынырыктык дьоллонор, үөрэр-көтөр, дьиэбэр ынырык дьоллоох киһи тиийэбин, отой кэргэним даҕаны ону хайыыр били, имшайдыыр. Ис испиттэн үөрэбин, кынаттанабын. Ол биэхэ туоҕун үчүгэйэ аҕалыа дуу, хайыа дуу диэн буолбакка. Бэйэм боруоста ис испиттэн оннук баҕаран туран оҥоробун. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, биһиэхэ билигин буллаҕына ювелир инники күн идэтэ диэн теманнан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Сделано в Якутии Саха Республикатын урбаанньыттарын ассоциациятын салайааччы Ольга Григорьева уонна Петр Петрович Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай училище преподавателэ, Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна Александра Неустроева ыалдьыттыылары үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан Сахабыт сиригэр аан бастакытын бу креативнай неделя олус таһаарылаахтык, дьоҥҥо сэргэҕэ туһалаахтык ыытылла турар уонна мин ханаабар бу биһиги талааннаах биир дойдулаахтарбытын, бу кэтэһэ таҥаспыт ааптардарын, кэтэһэ симэхтэрбит ааптардарын ди харахха көрөн билсэрбит наһаа үчүгэй ди. Онон жаһа креативнай неделяҕа дьэ туох ханнык кэпсэтиилэр, ырытыһыылар ылыныллар. Үтүө сырдынан боллун, күндү телевизорынан көрөөччүлэр, сахам сэрин дьоно бу ыам ыйын сүрбэ төрдүһүттэн ыам ыйын 31 күнүгэр диэри дьэ креативнай неделябит саҕаланна. Бу хас кулун тутарыйга этии киллэрбитим, инициатива быһыытынан биһиги правительствобыт председателин холбуйааччытыгар Анатолий Аскалонович Семеновка бу креативнай индустрияны, экономиканы куратордыыр биһи халайааччыбытыгар креативнай неделяны ыытан көрдөхпүтүнэ хайдах буолуой диэн. Ону тэҥэ бу биһиги республикабыт күнүгэр биһиги Ил Дархаммыт указ таһаарбыта креативнай экономика хайдыытын туһунан. Ити указка бу бастакы пуунунан биһиги креативнай неделябит буолар буолла. Тоҕо диэтэххэ, бу неделяҕа биһиги аяр, тутар дьоммутун, эдэр дьону, маастардары даҕаны, оннуттан Бу креативнай индустрия 16 хайысхаты барытын көрөн, бүгүн туох буола турар бие хакыбыт сиригэр туох баарый, ханнык проблемалар баалларый, уонна биһиги инники тугу оҥоруохпутун сөбүй диэн стратегическай хабааннаах билигин дьэ мероприятиялар буола тураллар. Бу бэнидиэнньиктэн хүрбэһиттис чыһылаттан деловой площадкалар хаҕаланан ыытылла тураллар. Ол курдук араас хайысханнан дьэһүрдээх элбэх квартал турудааннан, квартал турудааннан, ону таһынан бу кружалаҕа чөй баҕай де мода, дизайн өттүтүгэр олохтоон оҥорон таһаарааччылар быыстапка дьаарбаҥкалара, онтон холобура бэҕэһээ гастрономияҕа аналлаах ол иннинэ бэнидиэнньиккэ бу Руспатын биһиэхэ федеральнай туох тэрилтэ кэлэн улахан семинар ыытта. Хомуска. Аны вот хомуска аха уустарбытыгар уустар түмсүүлэригэр бэйэлэринэн кэлэннэр илиилэриттэн дьэ патеннарын туттардылар географическое указание. Оннук онон саха быһаҕа уонна саха хомуһа саха эрэ сиригэр оҥоһуллар диэн бигэргэтии соруктаахтар. Инньэ гынан атын дойдулар, атын регионнар даҕаны бу саха хомуһун уонна саха быһаҕын оҥорор бырааптара суох диэн бигэргэтии суругу тутаннар үөрүү-көтүү үгүс. Уонна бу оттон айар-тутар дьоммут билигин туохха сылдьаллар нууччалыы эттэххэ фокусе внимания, билигин барытын көрөбүт, истэбит, музыка буоллун, бу ювелирное искусство буоллун, таҥас-сап, уонна да атын араас хайысхалаах хайысхалары көрөбүт истэбит. Дьанаһа чуйдити бэйэбит ассоциациябыт баар буолан, сделано в Якутии баар буолан, бу бэйэ оҥорон таһаарыы хаачыстыбата үлэтэ харыстабыллаах, харысхаллаах курдук буолар буоллаҕа дии. Александра атыла биэриэххэ. Отон бу нэдиэлэҕэ биһиги ювелирдэр эмиэ бэйэбит эмиэ туохтаатыбыт, мустаммыт, мунньахтаатыбыт. Оннуттан биһи диэн санаабытыгар оттон хайыр үүнэр көлүөнэни үөрэтэр булахпыт дии. Ювелирдэри үөрэтэбит, биһи училищебытыгар даҕаны уопсайынан үөрэх кыһаларыгар да артистическай институтка уонна бу ювелир кыһата уопсайынан биһиэхэ баар да саха иһигэр хас даҕаны үөрэх кыһатыгар баар. Ол курдук бу училищеҕа урут уруккаттан баар үөрэтэбит. Уонна оттон биһи оҕолорбут худуоһунньук буолан иитиллэн тахаллар. Аха. Ол курдук быыстапкаларга кыттабыт. Бииргэ ювелирде бу уже үөрэнэ сылдьан студент гамман уже улахан ювелирдары кытта Санкт-Петербурга, холобурда Москванан ти арахан улахан сирдерге буолар туохтарга быыстапкаларга бараларга кыттабыт. Ол курдук оттон утумнааһын диэн биһиэхэ бар, олуһун династиялар холобурда Осиповтар, Егоровтар, Заболоцкайдар холобур барыта ти биһи училищебыттан таххыбыттар. Билиҥҥи хаамай биллэр ити улахан фирмаларбыт барыта да училище үөрэнээччилэрэ, училище выпускниктара. Эһиил училищебыт юбилей буолуохтаах аҕыс сыла. Вот, онно бэлэмнэнэбит. Оннуттан бу нэдиэлэҕэ биһи кыттыбыппыт диэн оттон ювелирдар мунньахтарыгар бүгүҥҥү кыһалҕабытын хокуон уларыйа аҕай турар. Хокуон уларыйар онно холобур ону тэҥэ уонна ити билин Ольга эппитин курдук холобур ити саха хомуһа, саха быһаҕа да уустар ювелирдарга буоллаҕына саха киэргэлэ симэҕэ эмиэ көмүскэллээх буолуохтаах диэн санаалаахпыт. Холобур ити бүгүҥҥү күҥҥэ кытайдарбыт холобур оҥорон таһаара тураллар дии эмиэ биир кыһалҕабыт диэбит курдук биир күннээх кыһалҕабыт ол иһин итини эмиэ эмиэ инники өттүгэр эмиэ хокуонунан көмүскэллээх буоларбыт эбит үчүгэй буолуо этэ диэн санаалаахпыт. Итинник көмүскэли ылар төһө түргэн уһун Аны дьэ итиннэ үчүгэй баҕайы хонуннаахпыт өссө. Бу биһиги республикабытыгар эмиэ аан бастакынан регионнартан биир бастакынан РЦИС диэн улахан эмиэ российскай тэрилтэ баар. Российский центр интеллектуальной собственности. Ол филиала аан бастакынан бу Саха сиригэр арыллар буолбутун эмиэ биһиги ассоциациябыт ситистэ, биһиги бэйэбит патентнай повереннайбыт Екатерина Николаевна Романова, эһиги бары кинини билэҕит, үгүстүк манна кэлэн эмиэ кэпсээччи, патент, авторскай быраап туһунан. Инньэ гынан бу ювелирдарбыт уонна атын оҥорон таһарааччыларбыт бары бэйэлэрин оҥоһуктарын харыстыыр тосхоллору үүннэ тоҕо эттэххэ кэлэннэр араас биһиэхэ IT-паркаҕа төрдүс этээскэ барбыт. Инньэ гынан онно кэлэн дьэ көмүскэллээх буолалларын туоһутун биһигини кытта консультациялаһан бараннар эмиэ ылыахтарын сөп. Сөп ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны айар-тутар үлэҕит алгыстаах, уоннаттан үрдүктэн үрдүк дабыйалары дабайа туруҥ диэн алгысын наадах буолла. Көрәтчүләрбит жә күн жыл тургахлыйда от мас көгөрдө, онаттан биллен турар үйен көйүр эме тилинне диэкканада. Онтон олор кеккелерегер киһи олугар кутталы, сухал кутталы өз кетәчилерден биддестере клеш болар, онтон клештертен кайдак көмүскен екка, оны карастан екка сөбүн кәлер сюжети көрөк кайын. Ааспыт сыл түмүгүнэн клештен эмсэҕэлээн балыыһаҕа көрдөрбүт киһи ахсаана 401 500 кэтэҥнэһэр. Клеш билэрбит курдук олус кутталлаах харамай. Араас сыстыганнаах ыарыыны илдьэ сылдьар буолан киһи доруобуйатыгар улахан сэрэхтээх. Оттон муҥутуур сүлүһүннээх ыарыынан клешевой энцефалит буолар. Бу харамайга тыттарбыт киһи тута балыыһаҕа көрдөрөрө булгуччулаах. Онно харамайы хостоон таһааран лабораторияҕа көрөн быраастар хайдах сөпкө эмтииргэ быһаарыыны ылаллар. Сорох клеш ыарыыны сүкпэт да буоллар, ытыттарбыт киһи ыарыыттан сэрэтэр дьаһаллары ааһыахтаах. Клеш киһи хараҕар таба көстүбэтин кэриэтэ, уһуна 4 миллиметр. Төбөтө сиһин кытта ыкса силбистэ сылдьар, аҕыс атахтаах. Төбөтүгэр тумсулаах, онтукатынан киһи тириитин ытыран батары киирэр. Клеш хаана оборор буолан сыраана ыарыыны намтатар. Мантан сылтаан кини биллибэккэ киһи этигэр өр кэмҥэ сыыстан баран сылдьыан сөп. Ону таһынан хаан оборор табыгастаах сири булбатаҕына бэйэтигэр барсары көрдөөн киһи этинэн хас даҕаны чаас устата сылдьыан сөп. Идэлээх дьон этэринэн клеш тарбахха, тобукка, моонньуга, кулгаах кэннигэр уонна кэтэххэ ордук ытырара бэлиэтэнэр. Ытырыллыбыт сиргэ 1 сантиметр кэтиттээх кумаар ыстаабытын курдук кытарыы үөскүүр. Хайдах бэйэни харыстаныахтаахпытый? Сырдык уруһуйа суох таҥаһы кэтиҥ. Бу манныкка клеш сылдьарын бэлиэтии көрөр быдан судургу буолуоҕа. Уһун сотолоох атах таҥаһын талыҥ. Бейсболка, бэргэһэ, былаат кэтэргитин умнумаҥ, баттаҕы, моонньуну үчүгэйдик сабыныҥ. Эбии көмүскэлгэ клеши куттуурга анал ыстарар эминэн кэтэр таҥаскытын эмтээҥ. Клеш утары састааптаах буолуохтаах, холобура сиперметрин эбэтэр альфа-сиперметрин. Клеш айылҕаҕа эрэ баар буолбат, оттоох, кырыс буордаах сиргэ олохсуйар. Таһырдьаттан киирэн баран таҥаскытын хайаан даҕаны тэбэниҥ. Аһаҕас тириини көрдөөн онно өр сылдьыан сөп. Сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан баран эккитин-сииҥҥитин үчүгэйдик көрүнүҥ. Баттаххытын тарааныҥ. Хонуу сибэккитин үргээн дьиэҕитигэр аҕалымаҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ, доруобуйаҕытын харыстаныҥ. Билигин санаан көрдөхө, наһаа да ынырыктык аһан олорбут эбиппин дии саныыбын. Хас аһылык аайы килиэп бөҕөтө, кетчүнэс дииди кетчуп кутаҕын, майонез кутаҕын тобус толору биир пачка майонеһы икки эрэ күн иһир этим санаан көр. Килиэпкэ буккуйа-буккуйа. Ону таһынан бу же аһаабыт аспын аһыы олоробун. Мокороннаах торуйбун туохпун барытын. Онтон ол чэ хүрэмэт буолла доруобуйаны көннөстүөххэ наада диэн бу эдэр оҕус киһи наһаа баҕайааһынан аары гынным диэммин ол бэйэм ол өйтөн ханааттан ыйааһын барыгыахха наада диэн эшилден киирэн бартым, аспын көрүнэн киирэн барбытым. Уонна биир сыл курдук, балтараа сыл курдук иһигэр 15 кило бырахпытым. Онон тугайбын тута сылдьабын билиэн холобур. Олорорум тухары күн аайы хин биир хайдан иһиэхтээхпин диэн токуйдуум. Маннык нучалы этаха морально уонна физически хин биир хайдан иһиэхтээхпин. Кыра-кыралаан кып-кыракыйда хардыыларынан хин биир маннык хайдыы бара туруохтаах диэммин. Ол иһин буоллаҕына хин хаста буолла маннык эмискэ спордунан дьарыктанан киирэн барбытым, бэйэбин тупсарынаарыбын уонна бэйэбин өйбүн ханаабын хайынарааһынынан дьарыктанан киирэн барбытым. Ол иһин билии эбэһээт күн аайы төбөбөр туоҕу үчүгэй киириэхтээх, дьарыктаныахтаахпын, или туоҕу үтүө дьыала оҥоруохтаахпын диэн эбэһээт инник сыал хорук туруорунаммын оннук олорбутум иһин ыраатта холобур хас эмэ сыл буолла. Уонна ити ыалдьыбыттарга, онно манна кырдьаҕас эмээххиттэргэ, инбэлииттэргэ инник өрүүтүн кара-каралаан да буоллар наар көмөлөһө сылдьыбыт холобур. Дьиэ кэргэммитинэн ол оннук биһиэхэ традиция курдук холобур. Киһи чахчы кыһалҕалаах киһиэхэ көмөлөстөҕүнэ, ол күн ыныртык дьоллонор, үөрэр-көтөр, дьиэбэр ынырык дьоллоох киһи тиийэбин, отой кэргэним даҕаны ону хайыыр били, имшайдыыр. Ис испиттэн үөрэбин, кынаттанабын. Ол биэхэ туоҕун үчүгэйи аҕалыа дуу, хайыа дуу диэн буолбакка. Бэйэм боруоста ис испиттэн оннук баҕаран туран оҥоробун. Эн харахха күүкэ билэҥҥэ танце кружит, будто ты унесенная ветром. Ты как водопад, я всюду искал тебя. Ведь ты прекрасна, как весна, я готов утопать в тебе. А ты танцуй для меня. Мақтанабыт, жа күнді көрөрчүлөр бит Сардана Федорова, онна Вася Сергеев толруларгар биһиги киджа тылларыгар онна мелодиятыгар кындыкан ден Джон Серге бары билер сөбүлүр ырыларын бияка оголорбут белэхтээтилер. Онон Жокускай куораттаагы бэһис нөмердээх Радуга уһуян иитиллээччилэрэ буолаллар, уонна кинилэр төрөппүттэрэ биһиэхэ бүгүн ыалдьытты кэллилэр. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэ болду. Сөп буна буна чыгырыны оҕолорбут үҥкүүлүүр арылдьыттаах, аха, Вася ырыаһыт буолар, уруккаттан ыллыыр дуо диэн. Вася оттон музыкальный слугун кырар даҕаттан бэлиэтии көрбүппүт, онно эти киджа ырыатын аан бастаан таққыбытыгар наһаа сөбүлээн истэр этэ, ол иһин ити ырыаны ыллаатыбыт. Түгэнинэн туһанан киджаҕа махталбытын тиэрдэбит. Онна бу ырыабытын Добун студия Антон Иванов студиятар запистаабыппыт. Сөп. Жотон үҥкүүһүппүт эмиэ олохтуох тааттаах, таҥастара хаптара мааны, иккен биир уһуйааҥҥа сылдьаллар. Иккен биир уһуйааҥҥа. Биир уһуйааннара, ха. Аха. Сөп. Уонна түгэнинэн туһанан бүгүн ити Кыайыы парадын туһунан биһиги кэпсээттибит. Аны бу Радуга бэһис нүөмэрдээх Радуга уһуйаан итиллээччилэр күн бэҕэһээ Кыайыы парадын үөрүүлээхтик арыйдылар дии. Онон бу кыайыыны уһансыбыт дьоҥҥо биһиги уһуйаан итиллээччилэр битигэр оҕолорбутугар бу патриотическай тыыны иитии буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ бу парадка кытынныгыт туо, төрөппүттэр эмиэ кыттыстыгыт. Аха, бэһэ буллаҕына буолбут Парк Победы парадка оҕолорбут кыттыбыттара, төрөппүттэр баран сибэкки олордуспуппут, аха, биһи уһуйааммыт баран ырыаллаан, сүрдээҕин диэн бириэмэбитин чэйдик атааран кэллибит. Сөп уонна Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Попов сыдьааттара буолар эбиккит. Аха, бу Вася хос эһээтэ Попов Петр Кононович Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, албан аат үһүс степеннээх орденынан наҕараадаламмыта. Онно төт төгүл хорсунун иһин мэдээллэрдээх. Бастакы сахалартан бастакы Советскай Союз геройа Федор Кузьмич Попов убайа буолар. Биһи була кинилэр хаамай тумус туттар дьоммут, биһиги бу эһээлэрбит Федор Кузьмич Попов уонна Петр Кононович. Сөп, дьоттон инник көлөнүттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр буоллаа дии. Аха, Сардаанчык ийэтэ Саргылаана. Аха, дьэ туох онуннааххытый, парадка кыттыстыгыт тоо, оскуолаҕа киирээр сылдьар. Оскуолаҕа киирээри сылдьар быйыл. Онус оскуолаҕа, куорат киэнигэр. Онтон бэлэмнэнэ сылдьабыт, уһуйааммытын быйыл ситиһилээхтик түмүктээтибит. Оҕолорбут отон онно махтаныы этибит уһуйааммыт иитээччилэригэр. Биһи оҕобутун, оҕолорбутун чөбаатык көрөн истэн, харайан, Сахаяна Яковлевнаҕа, Туяра Васильевнабытыгар, музыкальный руководительбытыгар Дарина Кимовнаҕа эмиэ истиҥ иһирэх прибеппитин тириэрдибит. Дьэрэ оҕолорбут саҥаларын истиэххэ. Дьэрэ харданчык. Уһуйааҥҥа төһө элбэх буолан сылдьаҕыт? Ханнык группаҕа сылдьаҕын? Аамай чугас дьүөгэҥ, подругаҥ кимий? Дьэрэ, кэпсээрэ. Дьэрэ. Лугуйбаккара хаҥарабытара. Аха, сөп, дьэ, хатаанчыкпыт долгуйан хаалла. Аха, көхтөөх баҕайытын биһиги көрдүбүт. Уонна тобу сахалыы эйгэни биһиги тарҕатар туһугар күннэтэ үлэлиибит. Сахалыы канал оҕолорго арыллаары турар диэтибит. Сахалыы остуоруйалар даҕаны элбэхтэр. Онон эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр бу сахалыы иитиини хайдах тарҕатаҕыт оҕолорго? Отон дьиэбитигэр биһиги сахалыы кэпсэтэ сатыыбыт. Уонна саха төрүт культуратыгар традицияларыгар диэби курдук да сыһыара билиһиннэрэ сатыыбыт. Айылҕаҕа тахсабыт. Онтон кырдык Васяны кытта кэсиэххэ боллаа дии. Вася, онтон Хас саастааххыный, хаһааҥҥыттан уһуйааҥҥа сылдьаҕыный, табаарыстардааххын доо, Сааһыҥ хаһый? Сааһыҥ хаһый? Алта. Алта саастааххын дии. Дьаһаама чугас доҕоруҥ кимий? Кимниин элбэхтэ оонньуугун? Урсун да? Кэнчээри группа. Федоров Урсун да? Урсунга привет. Урсунга привет де. Урсун привет де. Урсун привет. Билигин десакытыр жаатту бүттүгүттү. Хасын. Сын барагын. Хасын. Хасын бүтүбүм. Э хасынгынан бүтәгин дьэ. Аха. Сөпөттөн дьэ хиэха сахалыы эйгини иити дьиэ кэргэҥҥэ хайдах үгэстэри тутуһаҕыт? Аты биһи бу бары дьиэбит иһигэр сахалыы кэпсэтэбит, оҕолор эбээлиин, эһээлиин алтыһар буоланнар оттон күннэтэ сахалыы хаҥарабыт. Ону таһынан эмиэ сахалыы оскуолаҕа бараары сылдьабыт ЯГНГ-ҕа. Онон буоллаҕына эмиэ оттон күүстээхтик бэлэмнэнэ дьарыктана сылдьабыт. Дьэ оҕо күнүн бэлиэтээри сылдьабыт. Бэсиин маҥнайгы күнүгэр оҕолор бырааһынньыктара буолаары турар. Дьонно туох былаан Дьокуускайга олус элбэх тэрээһиннэр ыытыллаары тураллар. Уонна манна саха телевидениетыгар киэһэ эмиэ 6 чаастан оҕолорго олус бэртээхэй тэрээһин ыытыллаары турар. Туох былааннааххытый? Отон 1 июня биһиги отто дьиэ кэргэнинэн баран мероприятиеларга сылдьыахпыт, паркабыт арыллыыта буолар, ону баран көрүөхпүт, оннуттан эһиэхэ кэлин эмиэ ыалдьыттыахпыт. Эх, сиэди. Сөп. Дьэ уонна эбии дьарык. Дьэ уһуйааны таһынан оҕону олох кыра сааһыттан элбэх дьарыкка оттон хөбүлүүр киниэхэ сыһыаннаах оҕо дьарыкка сытынарыахха диэн этии баар. Ону дьэ бу кыракый хардаанчыгы холобура эбии хайдах дьарыктыыгы? Эбии биһиги десакка баар туохха флейтаҕа сылдьыбыппыт, сөбүлээн сылдьыбыта уонна Сардаана Порядина модельнай агентствотыгар сылдьыбыппыт. Кыратык да буоллар, гынан баран сөбүлээбиппит Сардана модельныйга. Модель. Модельныйга сылдьыбыппыт, онтон тохтоппуппут гынан баран эһиилгиттэн отто оскуолаҕа бардахпытына сылдьыахпыт дии саныыбыт. Отон оскуолаҕа бэлэмнэнии бэйэтэ эмиэ туспа долгутуулаах кэм буоллаа дии. Ону ааҕыы чааһыгар били сорохтор ааҕан киирдин дииллэр, сорохтор аахпакка оскуолаҕа бардын билиэйгэринэ дииллэр, ону эн холобура санааҕар хайдаҕый? Онтон мин санаабар билиҥҥи олох ирдэбилинэн диэбит курдук эрдэ оҕолор эрдэ хайдаллар. Ол иһин кыратык буквалары билэн, ахсааны кыратык цифралары билэн эрдэттэн билэн билэн киирдэҕинэ арычча чэпчэки буолара буолуо диэн тус бэйэм санаам онно. Дьэ уонна көрөөччүлэрбитин, оҕолорбутун кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэххэ. Оҕолорбутун, Саха сирин оҕолорун, барыларын бу кэлэн иһэр оҕо көмүскэлбинин күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна баҕара этибит доруобуйаны, эрэллээх доҕоттору уонна дьоллоох оҕо сааһы. Саргылаана эппитигэр кыттыһан туран эмиэ эҕэрдэлиибит кэлэн иһэр оҕо көмүскэлин күнүнэн баҕарабыт оттон сырдык күнү, ыраас халлааны өрүү үөрэ-көтө сырыттыннар. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, Сардаанчыктаах Вася бу курдук ыллыы туойа сылдьаргытыгар баҕарабыт сөп. Күндү көрөөччүлэр Күндү көрөөччүлэр бит биһигиннин икки час устата бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Өссө даҕаны бүгүҥҥү күнү көдьүүстээх, таһаарыылаах буоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Ассыҥҥа диэри көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолуҥ.